This year we will present the medals at the beginning of the tournament. Okay, wait a moment please. Nos ta yama Minister di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte, representante di sponsornan RBC, representante di Aqualectra i representante di Kiroil. Pasa dilanti pa nos bai over na entrega di medaya. Pendiente pa e medayanan, ekipo di Aruba standby. Standby pa bin tuma e medayanan. Nos komishon organisadó ta sakando e medayanan for di dugout na primera. Na momento ku nan ta kana bini, nos ta pidi ekipo di Aruba tambe. Aruba, ekipo di Aruba. Dona un aplauso atrobe, nan ta bin tuma nan medayanan for di inicio di e campeonato. Representante di Kiroy di Aqualectra ta Reagan Celestijn. Anto representante di Kiroy, mo a olbida e nomber, ta sobrino di Frank Curiel ta si, si mi sa. Sabine Curiel. Sabine Curiel, señorita Sabine Curiel na kora representante di Kiroy. Den momentonan aki nos minister di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte ta entregando medaya na ekipo di Aruba. Danki Aruba, danki bosan yegada aki na Kòrsou. Hopi danki. Un aplauso un bia mas pa Aruba. Seguidamente e delegacion di Boneiru ricibi nan cu un fuerte aplauso. Nan ta bek cerca nos aki na Kòrsou pa loke ta trata Little League. Danki, danki pa bosan participacion. Di sponsor pa Indebon. Instituto di Deporte Boneriano. Enkabesá pa Jurel Papa de Castro. Ok, danki Boneiru. Seguidamente el equipo de República Dominicana. Ellos van a recibir sus medallas. Hopi, hopi animashon. Tanten ku bo ta tumando nota di e parti di medaya mi ke yama bo bonochi. Bon bini. Nos ta bibi direkto for di Post 6 kaminda ku awe tin e apertura pa loke ta trata e Kampeonato di Karibe di Beisbòl Little League i awor aki ta e repartishon di medaya ta tumando lugá pa di e forma e ekipo di Repúblika Dominikana risibí nan medaya manera Jeffrey Martina a indiká den e promé parti di e transmishon. Esaki ta tumando lugá kontrario na loke ta kustumber di den pasado kaminda ku ta hasi entrega di e medayanan na final dje torneo. Awor ki esaki ta tumando lugá, laga nos bisa na inisio di e torneo. Gino ta e bek i nos ta kompartiendo e anochi aki huntu ku otro tambe. Gino, bon nochi, bon bini. Luis, un bon nochi na bo tambe. Naturalmente ta un honor pa mi komparti esenario huntu ku bo awor aki. Bon nochi na tur esnan ku ta sigui nos riba tur e plataformanan di Extra manera bo sa, riba e website, riba e Facebook page i tambe YouTube. Semper bo si bo tin un televishon smart bo por sende bo YouTube riba e pagina di Extra y sigui tur partido bo pantaya grandi. Y manera mi ta bisa semper, menciona esaki, menciona esaki na tur esnan cu bo conoce den exterior na Corsou, bisa nan ey nan por sigui e wega di Extra bo taña mi ke mendi bo mes mira un totalidad di camara cu nos tin. E cover cu nos ta cover wega nan comenta cifras etcetera ke mendi ta algo great pa bo por sigui e partido nan via nos y ta tur e dia ke nos ta bay tey Luis. No, esey sigur ta e caso. Un total di 12 partido ta bay keda transmiti. Nos tabata tin nos prome transmision awor ey na momento cu e ekipo di Pabou a enfrenta e ekipo di Sint Maarten y nos ta bay pendiente pa despues dje parti oficial aki tambe cendimento di luz. Aki na Post 6 nos tin e ora y tambe e e siguiente partido cu lo ta e partido entre ekipo di Boneiru y ekipo di Corsou di Liga Pariba. Awor aki bo por tuma nota cu ta haciendo entrega di e medaya na e team di Sint Maarten cu ta e presente y ta e representante di Curoil ta esun cu ta haciendo entrega di e medayanan. Awor aki e tambe cu su bachi cora cu ta net cuadra cu e color cora tambe. Dje uniform di e team di Sint Maarten. Bo ta kere si ta rason ku nan a skohe tambe Nan a skohe por ta masha bon o no? Tu hende ku bon smak, mi ta kere ta Jeffrey. Si, por ta masha bon nan lo disidi no. Una bes bo bachi kora Sabine t'ei, Sabine laga nos Laga abo entregá e ora e team ku tin mas tantu na koló kòrá. Pa loke ta trata e parti aki. Mi ta kere algu tambe ku ta importante awor aki, Gino pa hasi menshon di dje, nos a mira ku nan no a sende lusnan ainda pa loke ta trata e e stadion aki na Post 6 i mi ta kere ku ta e parti e e momento wow ku nan ta wardando pa di e forma ei nan sende lusnan tambe pa E publico cu ta ey presente, esnan cu no ta tin chance pa ayer anochi por a bin y mira ki impacto e lusnan nobo tin aki, keda pendiente pa un djis aki. Abo cu ta siguiendo e transmision riba sea nos pagina di Facebook, nos canal di YouTube di Extra Curaçao of si bo ta siguiendo tambe a traves di Canal 4 di Nos Pais pa di e forma ey bo tuma nota di e sendimento di lus tambe cu un djis ta bay tuma lugar. Awor aki ta e oportunidat pa e team di Virgin Islands. Bai risibí nan medaya i nos ta mirando ku ta Minister Ruisandro Cijntje ku tambe ta ei presente awe den anochi trempan aki ta esun ku ta bai hasi òf ku ta hasiendo esaki na e momentonan aki. Si nan mester purba na speed up e proseso un tiki tambe, naturalmente, pecho ku si siñor aki ratu mester kuminsá ku e telefònnan i usa e flashlight dje telefòn. Nos ta den lus kaminda nos ta aki si, bay tribuna tambe nan sende lusnan pero ta manera Luis a bisa tin un show ku tin ku tuma luga naturalmente paso ta lus nobo tin lus lusnan led nan a kaba di instala te ku ayer anochi na test tur kos tur kos a kana a la mil maravilla ma pasa un ratu despues ku mi ta na e man camp a mira Luis te na laire aya ta filmando e lusnan Luis. No e ta algu den bisa asina ki. Sumamente great e loke ku ku nos a tuma nota di dje ayer anochi i ku e ta un arte tambe. E ponemento di lus mi a kere ku ta ora bo kabi pone bo sende anto djei bo ta bai bai stel pero e stelmento ta tuma lugar fe prome anto despues ayer anochi ora ku nan a sende nan nan tin un sistema di laga nos bisa di pone puntonan abou riba veld Kaminda ku nan ta chèk iluminashon na kada un dje puntonan ei pa nan konfirmá ku e sètòp di e lusnan ta ta korekto. Anto ta e kompania ku hasi el ta un kompania ku tin kustumber di pone lus na parkenan di beisbòl i manera Ernie Floran a indiká ku nan ta hasi esaki tambe na e bòlparknan di Little League na Merka na Williamsport. I ta un botá, un sendé kompleto. E ekipo ku a kabi tuma medaya hoy ta di Virgin Islands. Virgin Islands. Tambe tin nan tin tiki nos kolónan pasobra nos ta kuminsá mira nos koló blanku, blou ku hel ta di nos. Sí. Sí. Nan tambe tin un pida blou ei ku nan a bin kuné. Awor ke nos ta tumando nota di e tim di Liga Pabou ku ta esun ku ta bai para awor ke pa risibí nan medaya aki den na pos seis. Luis, ta bon pa nos hasi menshon ku Liga Pabou ta esun ku ultimo tres añanan a bira kampion di Little League na Kòrsou, ku a representá Kòrsou 2019 na Williamsport, nan a sali supkampion mundial. 2022 Liga Pabou a bolbe gana na representá Kòrsou i Karibe naturalmente na sali supkampion mundial i 2023 aña pasá un bia mas den e gran final di Williamsport na sali supkampion mundial pa loke ta Little League Mundial ku a tuma lugá na Williamsport. Esei ta ekipo di Pabou, e aña aki Liga Pariba a gana den seri eliminatorio lokal. Nan tin e derechi e ora i di a sali number un, p'esei tambe nan dunga prime time. Ya e shetor. Ku ta wega di shetor i Pabou dunga semper ora i kuator. Djaweps ekipo di Pariba ta liber, ta pone ora ku Pabou ta ekipo ku ta benga shetor. Mi ke pidi tur hende bin na bòshi, tròshi, bin animá nos muchanan. E muchanan aki ta hasiendo tremendo papel pa Kòrsou. I e kos mas importante, e unidat ku nan ta trese na Kòrsou, e union, e patriotismo ora nos sinti ku nan ta kompetí pafó, ku ta un dje poko bianan ku nos ta haña okashon di ta uní ke mesun meta, ke mesun deseo. No, hopi great i si bo wak henter e vibe ku tin di Little League, si nos por Sigui amplia esaki ta bira un mas great pa loke ta trata kon creativo mayornan tambe ta pa di e forma ei traha e tipo di shirtnan ku e tipo di lemanan ku nan ta traha united ku huntu ku tur e tipo di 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 Made in lemanan. Curaçao. Si, me tur e tipo di lemanan ku tin anto esaki ta sumamente great i nos tambe. Tin di hasi menshon di di nos shirt tambe. Sí, sí. Ku nos tambe tin bistí. Mi ta kere Gino un tin wende mas mihó pa duna splikashon riba e idea aki i i loke ku e resultado ta ku ta un sweater ku sòrba bo tambe tene. Sí, ta un dry fit kolornan di Kòrsou, Curaçao den pechu, kual ta e logo di CTB. Ta un un eigenlijk un un proyekto di extra Huntu sostené pa CTB tambe Letterlijk, p'esei ta e rason ku bo ta haña tambe e logo di Extra riba e manga, logo di Letterlijk Caribe, e turnooi aki riba e otro manga, Curaçao di logo di CTB den pechu, patras tin number unu, i tambe tin nan mi lesa e nechi nechi even ku ta Small Island Big Dreams, bo ta haña den island e idea dje shirt ta naturalmente unu. Ban yuda unifiká pasobra nos sa ku nos tur ta biba ke weganan di Letterlijk meskos ku bo ta wak wega di Hulanda, e Colombia tur e ta bisa ku lo shirt sinta den bar sinta wherever nan ta huntu wak wega bin vèlt kuné. Esei ta idea pa nos ta unu, uniformá na nos koló di nos bandera i dos un supòrt grandi na na e mayornan dje muchanan. ku lo gana pa pasa pa Williamsport. E hecho ku e ta bai, nos ta bai bende shirt aki, ta bai bendele na vèlt, ta bai bendele muy probablemente na ofisina di Extra tambe den dia ora no tin wega. 55 florin pa shirt aki, idea ta ku nos ta generá mas tantu sèn posibel pa bai den fondo pa yuda e mayornan ku ta kompañá nan yunan bai Williamsport. Nan tambe tin gastu grandi i ta un manera pa bo kontribuí. Bo ta keda ku un nechi t-shirt, rekuerdo di e Caribbean Tournament ku a tuma lugá na Kòrsou 2024 naturalmente, su logo ta riba dje. I bo ta yuda tambe. Bo ta kontribuí ku bo granito asina pa yuda e mayornan tòg ku algu pasobra nan ta bai pa supòrt e muchanan ku ta defendé Kòrsou aya afó i saka nos kara i pone nos riba mapa internashonal, Luis. No, esei sigur ta e kaso. Mi ta kere awor ke nos ta yegando poko poko mas sigur na e parti importante di sendemento di lus aki. Nos ta ban pa Jeffrey atrobe ku ta bai dirigí e parti aki. Huntu ku Citrey van Heydoorn tin un sorpresa pa presentenan, manera bosan sa, pa basta aña kaba e situashon di iluminashon di e stadion aki, Stadion Poseis, kaminda nos ta tene nos kampionatonan internashonal di Little League i tambe Intermediate League, ta den un situashon no bon pa por hasi òf tene e weganan. P'esei ayera mi tabata aki den i. Ah, mi ta pidi loke pa mira. Fe djasabra no. Ah, ayera mi tata manda un tiki spantá, loke ta fe djasabra a kuminsá pega. Seguidamente nos ta laga palabra na señor Floran ku lo splika en detaye kòrtiku kiko ta bai pasa awor aki. Bon, awor ki nos ta bai hasi un yamada na Merka. Pasobra e lusnan aki ta wòrdu sendé via fei Merka, via di via di computer, sistema di internet. Bon, nos ta bai hasi un yamada na Merka anto pa nan sende lusnan. Chris, please turn on the lights. Tende ya, Kemendi Floran ta yamando Aoa! Kemendi Floran a hasi un yamada pa Williamsport i ta for di Williamsport ta for di Williamsport a sende e lusnan aki. E scoreboard ta sende, wak un lus karai. Dia 25 e scoreboard ta yega Kòrsou. En todo kaso, un aplauso pa Gobièrnu di Kòrsou. Un aplauso pa Little League International na Williamsport, Pennsylvania. Un aplauso pa tur esnan ku di un manera of otro a koperá pa e lusnan por ta kla pa awe nochi nos inaugurá nan i awe nochi hunga e promé wega di anochi bou di e lus nobo. Un aplauso tambe pa bosan tur presente ku pa hopi aña kaba ta yudando i apoyando e hóbennan di Little League. Awor nos ta bai na lansamentu di promé bala ku ta na enkargo di Minister di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte, señor Van Heydoorn, catcher di Liga Pariba i Floran, bo tin bati? No, no, bo ta konfia e lansamentunan di e high and inside nan. Sí, ok. Bon, Yuen ke bai bati? Piero, bo tin para bati? Tampoco, e tambe ta konfia. Ami si ta bai bati mi mes. Sancho! Sí. Ruisando Sencho, minister di Perota umpire. Hasta e bate ta berde amo di esta vaina no. Minister di Turismo y Desaroyo Economico, of ta Desaroyo Economico prome caba Turismo. Seguidamente nos ta conta pa e fotografonan stel. Minister Van Heydoorn, un tempo gran pitcher di Steenrijk, e ta presenta e lanzamento. 3, 2, 1. Oh, di piconazo, bal ta bai catcher. Esei ta warm up. Catcher Libini, ai no, bo ta kue tur e bal na semper. Cuidado ku dead ball, no, Ah, si, si, ah, ame ta bati, ame baseball. Minister presenta, 3, 2, 1, e lanzamento. E catcher ta bula bai laria pe capture. Fotografo, bo san tin mihó shot, of bo san ke mas? Por ta es un shot mas. Por ta net esaki te e pitch. Net esaki te dead ball. Si. Umpire tambe tremendo, umpire, wak bo kaya. E lanzamento, strike kanta riba skina djafó. Ok, seguidamente, seguidamente, atenshon, danki tur hende, pero nos ta bai tin un presentashon, un show di baile tremendo di grupo Diars. Ekiponan di Liga Pariba por ba solamente Liga Pariba i ekipo di Boneiru. E dos ekiponan ku ta ben awor aki. E otronan mester keda pa wak e show. E show di Diars. Diars adelante. Let me picture welcome. Welcome to my isle. We say bombini, so put on your douchey smile while you slip right into your flip flops. Head straight to the beach. Blue seas and palm trees, feel that Caribbean heat while we sing. Bombini, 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 bombini. Bombini in your dashiki, bombini in your dungarees, comfortably in your body, monokini or bikini. You can wear your sneaker and jeans or short dress in a three-piece. Cover up traditionally, how we love your diversity. Curacao welcomes you all. Come and join us in our home sweet home. Yeah, come feel my island vibe and show me your douchey smile. Bombini in my home sweet home. Yeah. Aki tin 6 por 8, mi asina loko. Donde dice un para bo bebe coco. Isla bunita, mi mes ta sinti mi turista. Pago mi estima, vender mi kurason. Un bunita show ta loke ku a keda presentá den e momentonan aki pa e grupo di baile The Art aki pa loke ta trata e parti di apertura i ban pa Jeffrey ku ta bek riba tereno. Pa wak aki Jeffrey ta bai tin. Asina ki nos yega na final di e parti ofisial, e parti seremonial, nos ta bay sigui mesora ku wega entre Kòrsou pariba i e ekipo di Boneiru. Kòrsou pariba i Boneiru. Pa mi tabata un plaser. Danki, pasa un felis anochi i disfruta i selebrá e torneo aki. Danki. Esei pues Jeffrey Martina ku tabata tin na su enkargo e parti di dirigí e henter e parti ofisial di e presentashon djawe nochi di e forma apertura ofisial di e torneo di Karibe aki di beisbòl Little League. I manera di indiká nos ta bai ta pendiente awor aki pa e partido. Sí, nos ta pendiente pa e partido, ma nan a kaba Kòrsou pariba ku ta e kampion pa loke ta e wega na eliminatoria lokal ku a tuma lugá entre Willemstad, Kòrsou, Willemstad pabou i pariba ta bai enfrentá e ekipo di Boneiru. Ta nos ruman isla pegá ku nos aki. Nos sa ku hopi hende ta pendiente pa sigui e partido aki, tantu esnan ku ta akiná nan, esnan na kas ku ta vòlg nos, pero tambe na Boneiru naturalmente famianan di nos yu Kòrsou na Boneiru, pero tambe E bonerianonan mes tambe. E pool aki ta un pool di kuater ekipo. E ta konsistí di Boneiru, Kòrsou, Pariba, e ta konsistí di Repúblika Dominikano, anto si mi ta robes e ta konsistí di, kua mas nos tin Luis? Nos tin Kòrsou, Pariba, Repúblika Dominikana, no ta Sint Maarten no awoy, Virgin Islands. Sí, Virgin Islands, korekto. Dus Virgin Islands, Kòrsou, Pariba, Repúblika Dominikana i Boneiru ta un pool di kuater. Ke men di bo tin chèns di nan dunga tres partido, ta dos por gana dje kuaternan aki i otro un pool. Ta hunga ekipo di Kòrsou pabou, nan tin Aruba, no Aruba no, nan tin Aruba sí, nan tin Aruba anto nan tin e ora i Sint Maarten. Anto nan ta hunga dos bia kontra i otro, ta nifiká ku nan ta hunga kuater wega kontrali na e divishon ku Kòrsou pariba ta den, ta hunga tres partido. I por klasifiká naturalmente den tur dos pool ta dos miónan ta klasifiká, number un i number dos. Number unu semper ta topa esun number dos di otro un pool i vise versa. I bo paña si Kòrsou sali number un den su pool, Kòrsou pa bou, Kòrsou pa riba sali number un den otro un pool, nan dos no por topa otro den semifinal, pero si si nan gana den semifinal, nan por topa otro den final. Korekto, den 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 kruse segun mi si si ambos sali na kabes nan no ta topa otro di mes, pero nan ta nan tin chèns di topa otro den final i ora òf un di nan mester pèrdè to ku e ta bai E ta den cruce bo tin chance di haya nan dos y ora y ta bay enfrenta otro. Mi ta kere ta un bon oportunidad pa nos ban pa nos sponsornan cu ta haci posibel e transmision e transmision di e partidonan aki tambe di apertura. Ban pa un break comercial ora cu nos ta bek nos ta cuminsa prepara pa di e forma ey por brinda bo e partido e di tres partido di campeonato aki ora cu e ekipo di Corsou pariba enfrentá e ekipo di Boneiru. Ban pa un break i un djis nos stay back. Laga mi konta bo kiko ta e bon kos di resikla. Si nos tur resikla, Kòrsou lo sali benefisiá. Kòrda surti bo sushi tene kuenta mi sa bo por. Ban nos tur ban resikla pa nos duna Kòrsou amor. Ban resikla, resikla. Bo bòter di plèstik ban resikl'é. Ban resikla, resikla. Ban yuda Kòrsou. Esaki ta un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou i Ofisina di Turismo di Kòrsou. Bebe un koffie cayente na Colombia. Mmm, e bakery shop. E kets nobo, por fin. Ice cream con caba. Hey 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 No keda drumi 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 Hacié cu fe pa bo logr'é Ban pa bai Mei miyon florin den bo man Clara clara ta Sali bo bai busk'é y cumpli cu bo soñonan Sorteo ta tuma lugar sinku di augustus binti 24. Abo ta den, mi ta den, Ami ta den. ata bo sa. Do you really want to risk time and money building your own data center? Why not outsource it to BlueNap Americas, the experts in infrastructure as a service? Let us help you reduce the cost of unnecessary hardware with a pay as you go pricing model that lets you pay only for the IT infrastructure you need. As a Tier 4 certified data center, BlueNap Americas provides you with 100% uptime guarantee and the highest levels of security and compliance. Visit bluenapamericas.com. More energy for your sport. More performance, better result. Feel the magic of your triumph. Hydration drink for all sports. Maximum energy. Beverage Print, official distributor. Bebe un koffie cayente na Colombia. Mmm, e bakery shop. E kets. Bebe un koffie cayente na Colombia. Mmm, mi bakery shop e kets nobo, por fin. Ice cream con cama. Hey, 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 no keda drumi, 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 drumi. Así ku fe, pa bo logr'é. Ban pa bai. Mei mion florin den bo man. Clara, clara ta. Sali bo bai busk'é i kumpli ku bo soñonan. Sorteo ta tuma lugá sinku di ougùstùs 2024. Abo ta den, mi ta den. Ami ta den. Ata bo sa. More energy for your sport. More performance, better result. Feel the magic of your triumph. Hydration drink. For all sport. Maximum energy. Beverage Print, official distributor. Do you really want to risk time and money building your own data center? Why not outsource it to BlueNap Americas, the experts in infrastructure as a service? Let us help you reduce the cost of unnecessary hardware with a pay as you go pricing model that lets you pay only for the IT infrastructure you need. As a Tier 4 certified data center, BlueNap Americas provides you with 100% uptime guarantee and the highest levels of security and compliance. Visit bluenapamericas.com. Laga mi konta bo kiko ta e bon kos di resiklá. Si nos tur resiklá, Kòrsou lo sali benefisiá. Kòrda surti bo sushi, tene kuenta mi sa bo por. Ban nos tur ban resiklá, pa nos duna Kòrsou amor. Ban resiklá, resiklá. Bo bòter di plèstik ban resikl'é. Ban resiklá, resiklá. Ban yuda Kòrsou. Esaki ta un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou i Ofisina di Turismo di Kòrsou. I nos t'ei, nos t'ei despues di nos break comercial pa continuacion naturalmente di e partido cu ta prime time, e campeonnan di Corsou Liga Pariba. Kòrsou pariba kontra di Boneiru, nos hermana isla seka seka di nos aki. Esun di mas seka pa nos yega na dje. Un stadion di Poseis pa loke ta e banda di right field primera bia den mei mei ku e left field bai repleto di hende. Ke ku tin hende ta kana mas patras nei tambe. Showtime. Bo ta mira ese tribunanan den left field tambe tin basta hende kaba na e momento ku no manera bo ta kustumá despues ku nan sa dje saus foi mañan ku Dios ke. Hopi hende na veld na Poseis aki nos ta bibi directo. Extra manera nos a bin ta bisa caba bisa tur hende Facebook page e website di Extra e YouTube channel bo tin bo smart TV sende busca bo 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 canal di Extra pa bo por sinta wak e weganan pa bo haña comentario acerta. Chino Valerian, Luis Curiel, Jeffrey Martina. Caminda nos duna bo detaye, cifras, pa loke ta e weganan di campeonato local cu nan a hunga e weganan eliminatorio Corsou local. Cifras, nos tin comentario. Si bo ke mas informacion di henter e preparacion pa Caribe aki, volg e podcastnan di Extra Inning Extra. Subi number one na dies episodio tin caminda bo ta haña tur tipo di informacion, entrevista cu mayor, entrevista cu coach, entrevista cu organisadornan. Little League DA Empire, hungadónan ku na 2004 a sali kampion mundial ku e selekshon di Kòrsou di Pabou e tempu ei. Te ku awor ku nos ta rekordá 20 aña ku nos a sali kampion mundial, tempu di Jonathan Schoop, Profar i tambe Pinedo i mas hungadónan ku nos ta tin e aña ei ku a sali kampion ku Kòrsou. Nos ta pendiente pa partida Empire Naya subi vèlt kaba. Nos tin e nos tin e line up sheetnan tambe. Nos a hese ku ekiponan extra bira manera parti sentral kaminda tur ku ta ei pa transmití wega ta aki den nan ta bin. Bin tuma line up, tuma informashon. Asina bon organisá. Extra ta un pabien naturalmente pa Ruseño tambe Luis Curiel. Su nan ka trek henter e proyekto aki a la mil maravilla. So ta e fe trempan ku tur rekisito reglá bon bon pa bo por sigui e partidonan. Un danki tambe na nan naturalmente ku nos por tei i nos por tei awor aki tambe pa pa e transmishon di e partido Kòrsou pariba kontra di Boneiru. Riba vèld bo por mira naturalmente e umpire nan. Dos managernan papá te manager di Boneiru i Loko si te Tommy Carrillo ku nan dos tin te manager Loko te manager di Kòrsou pariba e kuerpo di Empire tambe nos tin esei tambe nos haña fei trempan seka seka Don Luis Don Luis ta sòru pa nos haña esei naturalmente nos ta komunika esei tambe mesora nos ta pendiente pa mi kolega Jeffrey Martina bo mester ta ta MC e te PR MC di Little League pa Ratu kaba e yuda ku e apertura ofisial. Pendiente pa e tambe ta kla di mes riba un rush, kore ba, kambia paña, pui ru kara, dal su lashes nan bin bek, los lashes. Pa nos por kontinua aki. Nan sta pendiente, laga e su swag trankil. Sa si bo a kaba Jeffrey, kaba bo trankil tur esten pa nos ta sent'é. Jeffrey Martina, bo nochi. Nos t'ei, no mi sa, mi ta MC Vitalicio. Palabra ku nan ta usa. Koe ta, koe ta? MC Vitalicio, un hende ta presidente vitalicio, un hende ku tabata presidente pa hopi aña di organisashon, nan ta hasi presidente forever. Ku palabra otro p'esei vitalicio? No, no. Te koe mes. Vitalicio. Ta men di ya mi ta keda. Nos kos ku awor aki den FFK. Si. Ta bai tin presidente vitalicio. Prepará. Si, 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 si. Mi ku ta bai aki. Bon, meneer, nos no para di presidente semi vitalicio den historia di deporte kinan. Hende ku la keda 20, hende ku la keda 20 aña na kabes di organisacion, etcetera, etcetera. Nan ta hopi. Nos tin menta, nos tin menciona nomber. En todo caso, si, un ceremonia di inauguracion grandioso apart caminda nos a warda pa bira un poco sucu. Poko skuridat pa asina inaugurá e lusnan nobo ku tin akinan aki den Stadion Poseis. Mi ta kere mester stèlnan, mester stèlnan un tiki ainda pa asina e ta den gran forma, pa asina nos por tin un kampionato eksitoso di Little League. Torneo tin e ta be torneo osea mi Campeonato, Esun di Williamsport ta campeonato, ke mi no sabe ta di nos campeonato, no torneo. Caminda ekiponan di Caribe ta competi cu otro pa e ganador bay Williamsport dji no. Anto Nos a konta e kos e poko dia nan. Den 24 aña tin Karibe, foi 2001. 2 aña no tabatin kampeonato di Karibe debí na Covid, esei ta 2021 i 2020 i 2021. I mester bisa den 22 aña, Kòrsou bai na 14 okashon òf algu asina. Òf no, Chino? Si. Pariba bai kuater bia, pabou bai 10 bia. Korekto, manera b'a bisa, manera b'a splika, asina ta, Kòrsou dominando realmente Karibe. Nos mira ku ekipo di Pariba a subi veld, Pariba Kòrsou a subi veld, bo ta tende mesora bochincha ku bo tin den background, esei fanátiko di banda, agrupashon musikal kompleto ku Pariba tambe, fanátiko tambe ku neki den i pendiente pa tende den background e repertorio ku amplio ku nan tin. E line-up di ekipo di Pariba, mesora ta bon pa nos papia pasa riba dje, nan ta kuminsá ku Rugeli Josefa ku ta shortstop, Denson Santiago ta tersera base, Aldair Ansano ta pitcher abridor, Damien Davelar, kuarto bate, right fielder, Raylan Osepa, esta segunda base, kinto bate, Archen Silva, ta bate so, Zahif Franken, primera base, Michandre Cluteria, ta left fielder, Chandro Libinia, the catcher, Deshaun Mills, ta bate so komo number 10, Max Trappenberg, ta na tersera base. No, Max Trappenberg ta bate so, mi ta number 5, tin riba su kamiseta, Janiro Martina, ta bate so, i Odin Peters, e center fielder di ekipo di Pariba, 13 1 2, tur 13 ta bate, continuous batting ta Jeffrey. Si, korekto. Esei ta ekipo to beat di nos. Ekipo di Pariba ku a gana serie entre Pariba i Pabou. I Willemstad naturalmente. Ke men di por spera kandela na momento ku ekiponan nos bisa, sin balota un ekipo, Pariba, Pabou, Repúblika Dominikana i Aruba topa otro. Hoy un bala bon straño trobe na momento ku e shortstop òf e segunda base tabata hasi su defensa, train su defensa reglamentario entre inning. Korekto, riba montíkulo Aldair Dal, ku ta Aldair Dal, sorry, Aldair Ansano. Aldair Ansano, e pitcher, el a habri den weganan lokal eliminatorio, promé wega, no ta tin masha kontrol, el a tira un inning algu nan saka FGC, awe nan ta habri kuné trobe den promé partido kontra di Boneiru, i awe un kambio grandi riba line-up, ta Aldair mes, ku ta terser bate. Na lugá di Michendrick Leiteria, a kaba di terser bate den tur weganan di selekshon di Pariba, weganan eliminatorio lokal. Awe Aldair ta pasa bate di 3 ton. Anto, muchu hòmber ku sa papia di su kontakto fuerte, tin forsa, tin dos doblete i tin bon speed. Tremendo speed. Aldair Ansano, ne, bisa a kuminsá bate den parti abou, seguramente último, mas noveno òf mas abou. I el a keda konektá e bala bon fuerte, kontrali, bala pa right, pa left, bon speed. Un tremendo prospekto, pero bo ta slengu i a kaba bo ta hasi un impakto straño den wega. Ke men bo ta slengu, bo ta bon, bo ta super bon. Esei ta Aldair Ansano. E line-up di ekipo di Boneiru. Nos tin aki dan. Boneiru tin David Encarnacion, shortstop, Ramses Welleman, segunda base, Eucheron Buldak, terser bate, catcher, Gabriel Garcia, kuarto bate, primera base, Kishon Albertus, kinto bate, pitcher, Nathaniel Vreugd, ta sexto bate, left fielder, Jamal Sterling, ta di séptimo bate, right field, Edon Fernandez, ku ta oktavo bate, ta tersera base, Gwenston Buldak, ta center fielder, noveno bate, di 10 bate, ta Romichael Keller, di 11 ta Braden Oliana, siguí pa John Soliana, Arkley Mercera i Joshua Lexon. Si si alkansá mi un tiki fluonia. Nos tambe buska e wega start aki, no? Nos ta buska e lista ofisial wak ku nos por. E promé lansamentu ta altu, bola e promé riba skina ya foi i ta altu tambe. Batedó kurpa basta chikí pa David Encarnacion di Boneiru ku ta shortstop. Joshua Relson. Joshua Relison. Joshua, laga mi dal dos den dos parti. Joshua Relison, Fluonia. Korekto, bo tin pari, aki den si tin un nòmber, spesialmente parti di Boneiru. Nos tin Kishon, ban mira kon ta skirbi Kishon. Si, otro manera fi Kòrsou. K-E strepi Keshon. Si. Kishon. E pitcher ta presenta e lansamento swing grandi den bashi. E pitcher ta Aldair Ansano. E batedor ta Davy Encarnacion. Davy Ansano ta di e organisacion di Van Engelen. Lansamento ultimo aki basta leu. Pedro Luis Brion, nan ta yam'é Alda. Su nomber di cariño ta Alda Aldery Ansano. Y el a cuminsa hunga baseball via su tata, el a conta nos y un hungador cu e mas ta sigui riba MLB ta Albies. Sí, mi ta kere e batedornan di Bonaire aki, nan lo mira e scouting report di Ansano, nan no ni para pa swing mi kisa. Sí, nan ta tumando hopi lansamento y bo mester ta efectivo, eficiente den e E partido seri kòrtiku na aki, nos papia di pitcher etc. Bo mester eficiente tira mas tantu strike posibel. Bola ta nifiká mas lansamentu. Korekto. E batedor awor ta Ramses Werleman di segunda base. E pitcher ta presentá e lansamentu meimei den rei. Strike kantá. E pitcher Ansano formando bateria ku Chandro Libinia. Presentando Ansano. E lansamento swing foul te hende. Sí, hende, auto, tin un par di koe bandi. Sí, frio frio. Popcorn, banda di mai dal popcorn, popcorn ta span den laria. Remarkabel ta ku e ekipo di Boneiru, bo mira su line-up, su prome nuebe bateadornan tur ta esnan ku ta fildia. Alto, bola. Sí. Si tur ta esnan ku ta fildia den veld, esnan anto hopi bia ta entre otro ekiponan e ta reparti un par ta bati so, mei mei den line-up, aki su prome nuebe bateadornan tur ta esnan den veld ku ta fildia. Sí, nos no hay line-up asina aki prácticamente den e serienan di playoff. Dale duro pa short, short cu e gran forma pa segundo di perde pa primera. Tremendo! Si, bo no por spera nada, nada otro dje ekipo ki su cuadro. Ta un cos serio. Wak a short ta tum'é pa ser nechi, pa modelo na segundo ta draai mesora Zaif ta piki bunita den un Sí, stretch bunita, tambe. bunita, bunita jugada completo di Josepa, e shortstop pa e segunda cu ta Josefa. Anto pa primera cu ta Franken. Bala duru batí, bon batí. Duru batí, bon filiá nèchi tambe. Señor ta. Rolly pa short, short kuné, tiro duru pa primera, out fácil. Di seis tres. Bon kontakto di ekipo di Boneiru, bon defensa pa ekipo di selekshon di Kòrsou Pariba. Tres batidor ta bini, un double play despues di mitar inning. Ekipo Boneiru tin sero i Pariba ta bin bati. Si el a bas beat cu mi tira strike si e ta pone ke e ta e contacto pero filia facil nechi bunita bon footwork pam bum bon tiro zaí facil blam tin duda di fan movement tin duda di sistema di filia wak e double play di modelo. Bebe un koffie kayente na Colombia. Mmm, mi bakery shop e gets nobo, por fin! Ice cream con cama! Hey, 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 no keda drumi, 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 drumi. Hacié cu fe pa bo logr'é. Ban pa bai. Mei miyon florin den bo man. Clara clara ta. Sali bo bai busk'é y cumpli cu bo soñonan. Sorteo ta tuma lugar sinku di augustus binti 24. Abo ta den, mi ta den. Ami ta den. Ata bo sa. More energy for your sport. More performance, better result. Feel the magic of your triumph. Vibration Drink. For all sport. Beverage Print, official distributor. Laga mi konta bo kiko ta e bon kos di resikla. Si nos tur resikla, Kòrsou lo sali benefisiá. Kòrda surti bo sushi, tene kuenta mi sa bo por. Ban nos tur ban resikla, pa nos duna Kòrsou amor. Ban resikla, resikla. Bo bòter di plèstik ban resikl'é. Ban resikla, resikla. Ban yuda Kòrsou. Esaki ta un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou i Ofisina di Turismo di Kòrsou. Naturalmente un bon bateo, manera Jeffrey tambe ta bisa semper. Di dos bate ta Danson Santiago ku ta e tersera base. Roletazo pa e pitcher pa primera out. Ponche y uno tres. Boneiru haciendo nan best den salida aki y nan ta nan ta mustra bon para riba tereno pa loke ta trata e mitad di inning ey. E bateo bon contacto despues di un base por bola dos bala bon duro bati pa short cu uno den double play e otro di short pa primera y awor un ponche canta un roli pa pitcher. Aldair Ansano ta bin tuma turno. E buelta di clasificacion el a bati cu averahe seis shen. Un meneer cu ta carga un bon bate, bon power, dos doblete, ta dos extra base ta tin den e Serie kòrtiki ku ta tin entre Willemstad pabou i pariba. Manda ariba komo terser bate te picher abrido tambe. Sí, e ta dal e bala bon, e ta bai kontrali bon tambe. Nan ta un hande aden, ta kere nan a wak extra den e playoff. Pataso di hit pa left. No bisa, ta bai bon kontrali. Loke el hasi, si, bon batí ku power, bala ta bounce pasa bai laga e field, bala bon batí duru. Ta e mester a dobla bai segunda si el a sigui kore bai. Mi sa ke el a kita bista for dje bataso ke ta tin. Of e coach, e coach un bis'é ei dobla, dobla. Korektamente, manera bo bisa. Aldir Ansano ku hit pa left field ta bin tuma turno. Damian Davelaar ku ta e kuarto bate right fielder. Si, probablemente tin roba tambe. Bon speed. Ya, por ta pitcher ta bisa bo sa bai poko poko kuné. Pero todo caso, Ansano na primera lanzamento. Bola. Dame ta e cuarto bate, el a keda cuarto bate bon, el a bati bon tambe den serie di lo weganan eliminatorio local, kuater bintinuebe di averahe. Ta un infielder cu a worde converti den right fielder pa seleccion aki. Strike canta. E chief umpire ta e Rubiano Hugo Sou. Parcemi. E parcemi. Nos a bay check e mesora. Si, nos tin, nos a esey señor Luis. Den e grupo bo ta mira e esey. Epa. E bala. E catcher a reclama cu e bala mishi cu e bate. No cu e bate mi ta duda. Si, si, nan ta reclama. E catcher a reclama. Si. No. Catcher reclama nos tin close up Si, aki ba, tambe. ba, e bala mishi cu e bate, e masha poco un bate ta mishi cu un bala sin pera, sin, sin cambia di direccion. Pero ta esey e catcher ta reclama. Si, si, ta Segun esey ta reclama. E ta sta bon catcher cu ta door cu e bala desvia riba e bate, e bala pasa bel aki. As e bala, un bala dal den bate, segun mi, e tin cu kita bay di un caminda. E mester kita, un bala por dal den bate sigui straight asina. Si, ta un paina reuni, no. Bon Papa, speed, si. Jurel papa, live. E pitcher tin. Bon pitcher, bon pitcher. Bon speed, bon speed, Pero bon bo ta curva. wak como ta usa bo pitcher. Mientras tanto, Ansano ta pasa pa segunda riba e Serio, sa un pass ball e ta parse mas bien, Jeffrey. No, e bal ta wild pitch, sa dikon Gino? Alto trobe ta laki Esaki catcher. si mester koe. Esaki ta alto aden pero koibel. Catcher Sí, bai sí, ta concentra riba foul ku esei nan, do bal a pasa bai. Un pitcher power, un power pitcher mester control si pasobra e por intimida e team contrali. Si, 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 si. Y e ta tirando aden. El a sali domina, despues el a haña di Ansano tin dos out. Enan di. Son un trita aki di San Miguel. Si? Di ke? Di Little League? E ta di Little League o San Miguel? Ah, masha danki, no? Si, danki, danki, thank you, gracias. Lindo, amo. Danki na PA bo. Chirino, masha danki mes, amo. Chesco ne be ki manera e sera. Si, Chesco cabeza. Si, no sa yo. Un par di pasapalo aki. Usham. Sta cu Luis ta malcria nos cu Little League nos cabe cualke nos tur a subi cinco kilo. Mi cuminda ta para ta bira belina. Fly altisimo di foul. Hopi alto. Bon bat speed di Damien Davila. Damien ta un tremendo hungador di baseball. Tremendo mes mes. E ta filia bon, e ta bati bon, e ta picha bon, e conoce wega bon. E ta forma parti di e organisacion di Montap, Montaña Bou. Fo'i chikito ta cu nan. Sixto Gino. Tremendo pelotero. Pa bo mira e ekipo aki con un ekipo ta Odin cu ta un center, ta un shortstop den su ekipo. Mishen Mishendrick ta shortstop den su ekipo di Montaña Riba. Anto Damien cu ta tumando turno ta un tercera, e ta un short, e ta un segunda, e ta catcher, e ta pitcher den su ekipo. Bo sa ora bo ta infielder bo ta cu e posicion di outfield bon, especialmente riba e rolnan cu bo tin cu charge tira home. Si. Swing den bashi. Strike di tres ponche. E ekipo di Pariba no ta nota karera. Nan ta embasá un koredó i risibí dos ponche. Despues di un inning kompleto, Pariba sero, Boneiru sero. Bebe un koffie kayente na Colombia. Mmm, mi bakery shop e kets nobo, por fin! Ice cream con cama! Hey, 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 no keda drumi, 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 drumi. Hacié cu fe pa bo logr'é. Ban pa bai. Mei miyon florin den bo man. Clara, clara ta. Sali bo bai busk'é y cumpli cu bo soñonan. Sorteo ta tuma lugar sinku di augustus binti binti kuater. Abo ta den, mi ta den. Ami ta. More energy for your sport. More performance, better result. Feel the magic of your triumph. Hydration drink for all sport. Maximum energy. Beverage Print, official distributor. Laga mi konta bo kiko ta e bon kos di resikla. Si nos tur resikla, Kòrsou lo sali benefisiá. Kòrda surti bo sushi tene kuenta mi sa bo por Ban nos tur ban resiklá pa nos duna Kòrsou amor Ban resiklá, resiklá Bo bòter di plèstik ban resikl'é Ban resiklá, resiklá Ban yuda Kòrsou. Esaki ta un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou i Ofisina di Turismo di Kòrsou. E prome tres batidornan pa ekipo di Boneiru akinan den kabes di di dos inning ta Gabriel Garcia, Kishon Albertus i Nathaniel Vreugd. Na bate Gabriel Garcia, primera base. E ekipo di Boneiru a impreshoná den prome inning dje. Sí, nan a impreshoná sigur ku nan picheo. E kabes di nan mishi e prome tres dos bateadornan tambe a mishi ke bala, hasi kontakto ta importante. I nan mester probecha pasobra Aldair no ta e konta den e prome tres pichernan, kuater pichernan di di pariba. Korekto. Batazo basta grandi pa right e right fielder ta kaptura bunita. El a yeg'é increibel. El a pue pecho, ma kere bala di kue abou, pero ta out. E right fielder Davelaar a kore masha hopi mes te kan defense kaptur'é ku fasilidat, loke nos ta papia. Ora bo kohe un fielder, konbertié den outfield, su footwork ta yud'é. E ta sali bon riba e bala, nan gusta pi. Anto nan ta mayoria bes ta un di bo mihó hungadónan tonga den field. Bo ta mira kon fásil bo por konbertí na den. Sí, Gino, fall fly pa right amo. Bon koré, trankil, mirando ke ta e grandi fans, bo tin kuminsá kordiná bo pianan, bo mannan, bo wante, anto el hasi trabou nèchi. Un basket catch tambe. Kambio akinan, nèchi kambio. Nan kita afó ku e kompletamente Sí, fe bon, base. bon lansamentu di Ansana pasobra e tabata bin duru òf medio duru stret, anto el a kita fe dje lansamentu, anto gaña e batedor Albertus kompletamente. Sai canta. Y nos a papia cu e coachnan tambe di di outfield di pariba cu ta un cos sensacional serio cu bon speed hopi bon defensivamente e team di pariba tanto infield como outfield catcher hopi fuerte. Si si danki na Kalilia. Swing den bashi strike di tres ponche pa out number dos y na bate ta bini Nathaniel Vreugd. Bel nos ta check no ta check e hendenan cu ta subi especialmente riba Facebook. Un batazo fuerte ta bala bai e center fielder. E corredor lo dal e bala, e Vreugd ta dobla segunda e ta keda para einan. Ta perde e bala un rato ei. Pero tur manera sugurito einan ta baila tambe di. Sí, nechi homber. Ai, ai, ai. Por su show corti. Odin a perde e bala extraño. Nos ta kai papia con defensivamente con fuerte outfield ta. Prome bema mira hugada. De outfield Ku e tim di pariba no a siugada. E ta bira un doblete nos ta kere. Sí, doblete. Sí. Esaki hopi be bo ta mira kada un be ku bo duna un pitcher un bateador mas ta lansamento extra tin ku tira. Korekto. I ya, poner ta impresiona bo sa Gino. E manera ku nan ta choke bala. Bon. Vale pa tercera, tiro duro Wow, pa primera. y MJ. Tremendo. Tremendo. Denzel Santiago amo. Hey. Kue bala mos nechi nechi, pero la agacha bon kuné. Tira fuerte pa primera, Bonaire haciendo bon contacto. Nos ta hañando un tremendo partido mira pa loke ta trata e inning y medio aki. Cero pa Boneiru, despues di un inning y medio, Boneiru cero, Pariba cero. Bebe un koffie kayente na Colombia. Mmm, mi bakery shop e gets nobo, por fin! Ice cream con cama! Hey, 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 no keda drumi, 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 drumi. Hacié cu fe pa bo logr'é. Ban pa bai. Mei miyon florin den bo man. Clara, clara ta. Sali bo bai busk'é y cumpli cu bo soñonan. Sorteo ta tuma lugar sinku di augustus binti 24. Abo ta den, mi ta den. Ami ta den. Ata bo sa. Laga mi konta bo kiko ta e bon kos di resikla. Si nos tur resikla, Kòrsou lo sali benefisiá. Kòrda. Pa surti bo sushi tene kuenta mi sa bo por Ban nos tur ban resiklá pa nos duna Kòrsou amor Ban resiklá, resiklá Bo bòter di plèstik ban resikl'é Ban resiklá, resiklá Ban yuda Kòrsou Esaki ta un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou i Ofisina di Turismo di Kòrsou. Do you really want to risk time and money building your own data center? Why not outsource it to BlueNap Americas, the experts in infrastructure as a service? Let us help you reduce the cost of unnecessary hardware with a pay-as-you-go pricing model that lets you pay only for the IT infrastructure you need. As a Tier 4 certified data center, BlueNap Americas provides you with 100% uptime guarantee and the highest levels of security and compliance. Visit bluenapamericas.com. E prome tres batedornan pa ekipo di Kòrsou pariba akinan den bòm di di dos inning ta Rylan Osepa, Arsen Silva i Saif Frankel. Nos a papia ku e manager di Boneiru, a bis'é ken ta su pitcher estelar, si te ta Abreu, e di ku mi su pitcher estelar no ta Kishon Albertus, su pitcher estelar ta Gabriel Garcia, ku ta e primera base. Swing foul atras. E ta bisa bo hopi No, si. Jurel pero bo ta Su bisa Jurel bo picheo. ta pensa Jurel de Caster ruman Shorena de Caster no ta exclui e posibilidad cu el a bay Boneiru duna un par di clinica yudando su ruman pa forma un bon ekipo. Correcto, Bo bo ta bisa. bo ta mira cu nan ta bon e pichi ta bon stabil. Swing. Strike di tres. Ponche, hopi cosa que hay tin ta tira. Sí, Cu pa Raylan. den comensamento pariba Luciano Snake. Y ta un gran bateador. Raylan Osefa ta un dje miyon bateadornan di shete shen dieskuater la caba den weganan local elimination. Tomando turno nos tin awor Arsen Silva. Sí, Arsen Silva bati so. Sí, Arsen ta prácticamente as di pariba por loke ta pitcher. Sí, sinku batidor Gino, tres ponche. Sí. Boneiru, ya, a bisa caba. Mester bisa atrobe, sorprendendo mi con nan sali aki, bon pitch, bon pitcheo. Defensa nan e hopi presion ainda, sí. E nan su wak. Sí, e ta importante pa mira contacto, bo a conta cu e defensa. Asha Silva tambe, kuater bintinuebe, el a caba pa loke ta averahe di e weganan local. Elimination games entre Willemstad pariba pa abou. Kishon Alberto, diesocho lansamento caba, esey tambe nan ta tene cuenta. Mester laga es pitcher aki cu espacio pa tira un wega mas. Pero ya, gana tambe ta conta. Si, bo tin ku bo settle aki nan ta para bo den pool aki bo tin dos monster. Bo tin Kòrsou pariba bo tin Repúblika Dominikana. Si, bo tin un gano di nan. Bo tin un gano di nan. Anto tuma tiki karera despues kiko ta bini bai wak diferensha di karera. Si, no es fácil. Strike cantá. Sí, ta varia su lanzamentonan masha bon mes. E recta, e cambio, e recta tambe na un altura como ta bati fácil. E bon, un tiki alto riba nan pecho asina aki. Bon pitcher, e ta ataca e zona strike, tirando relativamente fácil. Ketu bai den zona pasando e tremendo ekipo di di pariba aki ku tin gran batedor pasando nan rekta pasando nan kurva. Si mi ta kere ku despues djei aki si Kòrsou pariba no logra hasi mashá bo tin ku kuminsá pone bala abou. Si bo tin ku buska un manera. Si bo tin ku laga e tersera bia den e pitcher bia den e por e por e por sinti su pia e por ku e bala zwai malu. Base por bola bon. Base por bola pa Arsen Silva y na bai ta bini Said Franken. Franken ta e primera base. Franken no masha averahe den wega na eliminatorio, apenas dos shen, pero e bataso clave den wega final pariba kontra pabou ku base yen. Ke doblete ke el a conecta. Si, bala duro conecta ahi. Caminda left field y pabao a trata na saca e corredor na home. Corredor a yega safe, tiramento di bala aki, tiramento di bala aya. Lanzamento bola. Si, e tin un lanzamento cu si bo bay tres dje pa swing, lubida bo n'ta ñe. Si, si, si. E ta kana bai afó bon. Bo estatura, bo ta mustra ke tin trankilidat, bai patras, ku e su tempu bin bèk. Sí, pariba tin ku hasi kontakto, pone e filadónan di Boneiru na prueba. Sí, a ripití mesun lansamentu. Anto si bo ta un bachadó ku pasenshi, manera Franken ta, bo ta bisa mi ta bati ku un strike òf mi ta bati ku dos strike. Mientras tantu, wak e turbiunanan den left field ayá. Hendenan fe prome fecha nan sa kaba ku kos ta eng. Sí, kos ta bira ferfelu segun dia nan ta bai. Bai lag'é. A ta bai laga ketch atrobe. Mesora e koredor Archie Silva ku ta na primera ta pasa pa segunda base. Saí Frank na wor ku koredor den posishon di nota tin solamente un out. E pitcher ta Kishon Albertus formando bateria ku e catcher Usheron Budak. Bola. Bola di kuater. Si, dos base por bola sigui awor. I nan ta tumando. So bo tin ku tuma lansamentu. Un pitcher, un pitcher ku sali skerpi asin ki bo ke pa su balanan kaba tambe. Ke medi bo tin kuminsá bati ku dos strike. Ta bin tuma turno awor Michelle Gluteria ku ta left fielder. Averahe basta pober e prome wega na eliminashon na Kòrsou un seis shete. E coach di picheo ta sali. Si e coach di picheo ta sali pasobra nan tin un delegashon basta grandi. M'a mira Jonathan Martijn tambe no esun Kòrsou esun Boneiru. E di ku mi e di ku mi ta konsehero. Konsehero ta? E e ke ta konsehero. Bon bon. E ta forma parti di e delegashon e ta na main camp e delegashon. Ora ki fei den Little League nan abo ku third base coach, first base coach, bench coach, pitching coach. Advisor. Advisor. Awor ki loke nan falta inka den dje ta e guynan ku ta hasi stats. Si. Data analyst. Ai. Pa traha lei no pa bo manda bou. Si. General manager, CEO. CFO. Si. CFO. Michendrick ku ta left fielder ta un tremendo pitcher, tremendo shortstop, e ta un anda left field pa e selekshon, e ta bin di e organisashon di Montaña Ariba. Ta úniko dos representante, Dishon di Mills tambe, Mills tambe ta di Montaña Ariba. Esperando turno Shiando Libinia. Lanzamento. Strike cantá riba esquina dje tin. Si el a dicidí el a yuda un tiki con e. Si, e ta tabata un tiki den. Abou tambe. Esun pafó ta tabata un tiki seca si el a ninga anto yo e sa tin cu drecha bek. Si. E Mishendrick left fielder nan a bay un tiki den line up e ta tercer bate tur e weganan. Swing foul atras. Di eliminacion el a fugi como tercer bate. Nan a bay e mandele di ocho. Ami ta e mes soldaat. Bon kurashi mes mes. Nan trese riba montíkulo den kayente ku base yen ke kone e ta hasi trabou keda masha kalmu mes riba montíkulo. Soldaat mi a kuminsá yama ami. Soldaat. Nan sa yama el viña tambe soldaat. Sí. Nan sa bay no tika asina abou. Tin malanta chikitu den entrada ta un gai di ya dònde mi soldachi. Soldachi buitenweg. Mi un soldat chiki. Nan tabata doño di John Station Service. Jan L. Buitenweg, dilanti Sint Thomas College na Baboy Krashi ei. Wak edifisio ta einan ei. Sí. Batazo pa tercera, tercera cu ne, ta core bay pisa, out. Bon pensa. Sí. Bon pensa, bon hugada di tercera base cu ta Fernandez. Fernandez Eidon a core bay pisa, asina saca force out. E ora ey Arshon Silva ta resta out bay e tercera, fielder choice pa Mishendrick Leuteria. Korekto, manera mi menshoné e fielder choice, bon hunga pa e tersera base mirando e hungadó ta subi wowo kore bai bek, luego bai tiro primera òf bai òf bai buska double play paso e bala mi sa sigur si e por hunga double play kuné, lo bai na tersera ku primera e ora ei ku dos out, awor aki bo tin bo force out na tersera bo tin un force out na segunda base tambe. Korekto, korekto Chino. Komentario di Chino Kurtley G streep no Valerian. Bo tin e zuiver zuiver uit. Si, si. Yu di mi gran amigu defunto Wilfrido Valerian, un dje grandinan. Pensamentu un tiki asina bou. Hola Sandro. Chino. Un amungu pata pa di anekdota. Para keto. Luis a konta awor ke bo ta Luis, Luis tambe sa di Chino. Bo ta hari, bo ta hari te yora. Ta Luis su papa. Toka kuné, traha kuné. Sí, no. Swing grandi. Grandi den baseball, grandi den farándula. Paske ku bo chino? No, no, farándula no. Farándula, farándula ma ke te te bailamentu. Sí. Na bo den a show músiko no? Bon, ya, esei sí, esei sí. Sí, no. Bo to, bo ta, bo toka ras, bo toka furugu tambe. Kalke. Radio. Gatia. Gaita na ki fi aña, bo ta toka furugu fácil. Fi aña oi terei. Bon, bo sa, bo tin ku tene bo mes en kondishon. Bo mester tene bo mes en kondishon. Sí. En todo caso. Chando Livinia. Luis Tarizo aki. Livinia ta tin konektá den e serie lokal. No, bon si. Sí, sí, sí. Tremendo catcher, defensivamente increíbel. Bon brasa tambe. Tin dos out. Epa! Baila baila ke catcher keda serka. Catcher keda bringa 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 bringa. Bon blokea si. Si. Bon blokea un bala ke kita bai afo pika. Mester tene kuenta ku e picheonan di Kishon Alberto ta rapido i violento. Si. I e bala pika su dilanti tene bon ku su pechu dilanti ta ora el a bai grepe el a slip. I e ta tin e ta tin un chèns. Si. Na tersera sigur. Si. E dos koredónan ku ta Saif Franken i Michendrick Deuteria ta bai tersera i segunda respektivamente. Tin dos out, nos ta den bòm di di dos, e partido ta nada pa nada. Swing un bataso fèr, e pep e catch i tremendo hugada si e bali no bai foul. Mi no a komprendé e E kore di di Zaif binion i lent mes ta hisa man boso. Bai bou no ta bai. Lent ta bis'é. Bo ta bai abo ta bira tèk bo inan kla. Abo spanta. Juist, mi sa di ku e catcher a tira primera mes. E por a kues niki laga mi kore bin dal den dje. Si. I lent ta splik'é dos tres kos ei. Si, nan di bien asi. E bou e banda tok. Si, pasobra ora bo ta na tersera, segunda, primera ta bashí, no bo no mester kore. No, bala ta den. Basta bo bola, si. Basta bo, bala ta den. Bala ta den. Basta lansamento trobe. Sa si bo por check e lansamento n'ey. Si, e pitcher Kishon Alberto sin un inning, dos tercio tira un hit, tres base por bola, tres ponche. E lansamento nan ta 37 cu ta hopi. Si. Ya e tin un dia sosiego caba. Cu nos ta papiando di apenas en sera dos cine ainda. No, e tin dos wega di sosiegu. Kaba. So entre 36 ku 50 bala e pitcher mester sosega dos dia. Sí. Aki nan base yen clave, mirando ku e pitcher ta tira, clave pa abri wega. Dishon Mills. Pero bo ke un tipo tin mas niki bo ke hinka kareda ku bataso si. Sí. Bo tin ku manda e señal pa tur hende sa tambe ta esun. Sí, aki nan bola i Kishon Albertus a kai den un rachi bola aki. Sí, tin ora e bala, e bala no ta un bala hopi malu, pero tin bes bo ta haña, mi ta mira kina e dugout, mi ta mira e manager ta papia un tiki den direkshon di e plate umpire. Anto ta esaki ta e konsekuensianan tin beo riku. Sí, esaki ta mion ke esaki. Sí, anto ora bo ke straf e mucha, bo ke straf e grandi, pero ta e mucha pa straf. Sí, korekto. Dishon Mills tumando turno e manera bisa hoy ta di organisashon di Montaña Ariba. Bon lansamento esaki ta duro skina skina afó. Si base yen tin dos out, Kòrsou pariba menasando. Nos ta den bòm di di dos e partido ta nada pa nada. Ta e oportunidat te ainda mas grandi ku Naya ku base yen pero ku dos out. Mills tumando turno. Bichi ku nos ku ta nunka probechá di dje. Nos por bisa so nos ta pariba nos ta pabou. E e no tuma e asina e bala bote ku swing. Strike kanta riba e skina afó. Base yen pariba ta bai laga i asina nan no ta nota karera atrobe despues di dos inning kompleto. Boneiru sero impresionando pariba tambe sero. More energy for your sport. More performance, better result. Feel the magic of your triumph. I bet you drink. For all sport. Beverage Print, official distributor. Do you really want to risk time and money building your own data center? Why not outsource it to BlueNap Americas, the experts in infrastructure as a service? Let us help you reduce the cost of unnecessary hardware with a pay as you go pricing model that lets you pay only for the IT infrastructure you need. As a Tier 4 certified data center, BlueNap Americas provides you with 100% uptime guarantee and the highest levels of security and compliance. Visit bluenapamericas.com. Laga mi konta bo kiko ta e bon kos di resiklá. Si nos tur resiklá, Kòrsou lo sali benefisiá. Kòrda surti bo sushi, tene kuenta mi sa bo por. Ban nos tur ban resiklá, pa nos duna Kòrsou amor. Ban resiklá, resiklá. Bo bòter di plèstik ban resikl'é. Ban resiklá, resiklá. Ban yuda Kòrsou. Esaki ta un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou i Ofisina di Turismo di Kòrsou. Bon, nos ta bek direktamente for di Stadion Paseis ku Serie del Caribe wega pèrta akinan. Boneiru impreshonando pariba di mes tremendo defensa ta pariba ta e ekipo to beat den e e torneo aki. Pariba ta e ekipo ku tin stèmpel di yega Willemsport kaminda Kòrsou ta yega e ora ei pa di kuater biaha konsekutivo. E promé tres batedornan pa ekipo di Boneiru akinan den kabes di tres tinen ta Aiden Hernandez, Buldak i Ronaichel Keller ta e tres promé batedornan. I nos te i nos ta bai kabes di di tres. Hansando ketu bai riba montíkulo e picha slingu pa ekipo di Kòrsou pariba. El a permití un hit den e dos sinenan ku el a tira ku ta un doblete, un batazo un tiki skaramush-achtig den sentro manera Jeffrey Martina ta bisa. Sí, sí. Kabaña center field a bira un doblete, pero el a sa di dominá despues riba un tremendo fildeo dje tercera base Denson. Tercera base di pariba Kòrsou ku tin un wante ta karga ku ta un kos hopi hopi serio. Sí, coach haci diferencia, bo ta mira cu Julian de Castro hopi experiencia, hopi seleccion hunto cu Kenley Jansen cu tur esey no. Julian ta den ultimo seleccion di aña 2000 despues cu nan a parti Latino America den Caribe cu Latino America. Aña 2000 nan a perde na Colombia den final contra Venezuela y e team di Venezuela a bira campeon mundial. Ke mi ta un bo a perde pero bo sa cu ta e miyo a gana. Si, si, si. Ta falta net un pitcher den e wega final. Papa na tercera. Si, Jurel Papa. Na Boneiru bo tin Papa, na Kòrsou bo tin Loko. Si. E lansamento swing bataso. No ta swing. Den bashia, ma ke ta foul ball lo. Si. Perde un kaminda. E net, e net bo ta. Y aki nos no tin, no tin posibilidad di pas'é den un pida glas, bo sa kon? Si e net. Si un batazo Ferfelo! Shortstop! Den gran forma! E shortstop Rugelli Josefa ta captura pa out number uno. Si, prome out a cay fly pa short y na bate ta bini Buldak, Eusherion, Eusherion Buldak. Esaki ta Gwenston. Nan ta dos. Si, si, m'a bruha aki, m'a busca e nomber, si. Si. Gwenston. Korekto, Gino. Gwenston Buldak. E ta center fielder dje ekipo di Boneiru. E nomber ta poko straño skibí, bringando ku e nomber, m'a mira un Buldak ma isa buta. Mei mei, den rei, strike, kantá, promé. Gwenston Buldak, Eucheron Buldak ta bati kaba, no? Sí, Eucheron a bati kaba. Di short pa primero. Cambio di lanzamento, esaki ta gust'é, ta kere un tiki den. Basta cerca. Sí, cerquísimo. Sí. Un bol, un strike, p'e bateador curpa cortico, center fielder Gwenston Bulta, ke tin apenas diesun aña. Umpire ta Hendrik Leander, William Ricardo, Luigi Rios. Swing den bashí. Karel de Palm Junior na tercera, na segunda Luigi Rios, William Ricardo ta na primera Hendrik Leander y Kòrsou biba na Aruba pa bastante aña. Kasi 23 aña. Swing, e ta kini pie patras. Fabel, na bida ke tu bai bo mester ta. Bon partido, e dos partidonan nos a mira ku tabata entre Republica Dominicana ku Virgin Island diesshete nada, Pabou kontra Sint Maarten diesdos bon. Aki ta kandela den pipa. Completamente den bola, si, bon partido. Sigur bo mira cabeza di tres un partido nada pa nada, cu apenas tin un hit cada banda. Ansano tin un hit conecta pa ekipo di Pariba Corsou y Boneiru tin un doblete pa Nathaniel Vreugde, un bala un tiki Scaramuja en Sandry. Si. Cero careda, un hit, cero error pa banda. Swing foul atras. Sí. Boneiru nan ki ta para bon nan play hasi contacto. Sí, y Ansano dor cu e mi ta kere falta por ta un tiki di confiansa pa e no tira bola. Experiencia cu e ta tin cu luego di Willemstad cu el a cuminsa ini ki bo ta mira cu e ta e ta pone bala si. Plaats e bala nan. Si e ta pone cu bo nan ta hasi contacto basta facil cu e lansamento e ora. Sí. Tin un out nos ta den cabeza di tres. Sí, tiki cerca, pero bola. Sí, e ta for bola canta. Segun mi conteo ta completo awor. Tres y dos, sí. Tres bola, dos strike. Papa yegando cerca, agresivo e ta coach na tercera. Keda riba e hungadornan constant, guia nan, papia cu nan. Conteo ta completo. Sí, un balazo vervelo, center Rodney ta bia den facilmente nechi. E ta captura e pa out number dos. Contacto atrobe, Jeffrey. Sí, bon defensa. Sigur sigur ese bisa bo defensa ta e cos cu ta yuda e picha. Sigur sigur ami sistema di un bala ta bon picheo, bon defensa, bateo e contacto, core mey di base y bateo di poder. Laga e bin. Ultimo, anke na MLB ta bateo di poder ta conta. Dale cu e tira afo. Broma ora ta na base, para dilanti base, bai dilanti bin patras, wak den Larry a mustra. No, mi ta wak e wega di Junior League, ama via link. Mi ta ripara e hugada den e data ya tin mas show ku tino pa e wega. Ai si. Ta bate Keller. Strike kanta prome mei mei den rei. Ronaichel Keller. Yo poko bacha duna slingo ku mi a mira awe. Práktikamente den tur den e wega promé awor ki ta Ansano ta slengu, Keller awor ki ta slengu, aki rato Gianiro tambe lo ta slengu pa pariba. Ta masha bacha dos slengu. Zaifes ta tira ku man links bati na man rechts. E primera base di pariba. Swing grandi den bashí. E moveshon di Ansano tambe ta bruha un tiki. Un presentashon masha straño pero ta bin duro ei den. Sí, sí, e ta largu tambe no. Ora bo tende Keller bo tin mes spantu un tiki si. Sí, sí, sí. Tin nan tin. Amo. Añanan shete pico. Para ketu. Pero ta 50 aña pasá con bo bin. Jopi kaba? Keller nan kita ta buta Pelicula shete cuatro shete cinco. So ta yena e leynan ku tipo wak dos tima ke so ta nan ta bay wak e so. Correcto Keller ta hopi verveel. Strike cantá di tres sende! Ponche ta kai akinan pa Keller pa out number tres. Nada pa Boneiru den di tres. Dos inning i mei e partido te ta bon. Nada pa nada. Do you really want to risk time and money building your own data center? Why not outsource it to BlueNap Americas, the experts in infrastructure as a service? Let us help you reduce the cost of unnecessary hardware with a pay as you go pricing model that lets you pay only for the IT infrastructure you need. As a Tier 4 certified data center, BlueNap Americas provides you with 100% uptime guarantee and the highest levels of security and compliance. Visit bluenapamericas.com. Laga mi konta bo kiko ta e bon kos di resikla. Si nos tur resikla, Kòrsou lo sali benefisiá. Kòrda surti bo sushi, tene kuenta mi sa bo por. Ban nos tur ban resikla, pa nos duna Kòrsou amor. Ban resikla, resikla. Bo bòter di plèstik ban resikl'é. Ban resikla, resikla. Ban yuda Kòrsou. Esaki ta un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou i Ofisina di Turismo di Kòrsou. More energy for your sport. More performance. Beverage Print, official distributor. Seis e partido Boneiru kontra di Kòrsou pariba den bòm di di tres inning. Pariba ta manda Max Trapenberg, Gianiro Martina i Odin Pieters komo e tres promé batidornan. Max Trapenberg ku ta den e parti di continuous batting e no ta filia ta tumando turno den e parti di weganan lokal naturalmente ku nos tin e sifrasnan pa bo. Extra tei ku tur kos, tur parti, tur área ku tur kos. E Max Tarpenberg tampoko no ta tin un averahe. E no konektá hit. Ta pone ku su averahe ta sero, sero, sero. El a kaba den wega nei. I bo ta mira ta tumando lansamentu. E ta tumando segun mi el a enseña pa toke. E sta ku lenta reakshoná. E no gusta masha ku e no pone bala. E tersera base tambe hungando hopi tempu. Pasobra bo tin ku pone bala abou awor. Kita bo parti dje abou. Bo tin ku bota preshon riba e defensa di Boneiru. Sí. Bala, ey, overpower ki bala mane slip baila ki. Sea tin un curva grandi alto aden cu no a resulta. 20 mil views caba. Nos ta den di tres inning. Comments nan 331. Cos ta en. Sí. Tapenberg, tremendo pitcher tambe, ta gana pa bou di dos wega. Esey ta fo bola. P'e number sinku Max Trappenberg. Mi a gusta el a dal un pela, un peña specialmente p'e weganan aki. Trappenberg. Trappenberg ta di organisacion di Van Engelen. Van Engelen tin strike canta, tin un total di uno, dos, tres, kuater, sinku hungador den seleccion. Sinku hungador di e organisashon di Van Engelen ku Clark Zand ta na kabes di dje komo presidente. Montap tin unu, dos, tres, kuater. Swing pèrdí e bala la kètcha, el a kere ta lat pero ta bai tòk tiro largu pa primera. Out na primera. Esaki ta tambe ta keda marká komo un ponche. Sí, e ta bira K dos tres bo ta skore. Ponche drop by the catcher la tira primera pa out number uno y Gianiro Martina ta bin bati y esaki mira catcher ta tira facil awor e tambe la bay na su man robes coge un bala riba liña tercera y a tira bon den un posicion incomodo. Martina dale bala duro. Sí, Martina di fu ai pasá su kòrda kon di Wil den promé inning. Teta tin a bataso duru batí ken ke e úniko kareda kontra di Wil Pabou den wega final pariba Pabou aña pasá. Tin bon estatura, bon forsa. E no bati e bala malu den seri lokal, el a kaba ku averahe dos 86. Dale duru si. Duru, duru. Chèk e center field di Boneiru. Mi ta kere la wak extra durante di. Sí. E ta kasi den Cura Isla. Sí, sí, sí. Então, e tin poder. Anto, si e para ku konfiansa, e ta dal e bala bon. E ta bin di organisashon di Montaña Bou. Ke un total di nuebe hungadó ta di Montaña Bou i Van Engelen. Bo ta haña ku Loco ta coach di Van Engelen. Bo ta haña ku Chardo ku ta coach na primera i Lent ku ta coach na tersera ta di Montaña Bou. Ke men di staff di coach técnico tambe ta di Montaña Bou i Van Engelen. Sí, no comenzar a aceptar swing grandi den bashir un curva alto. Bala coloca, Sí, bai bon bala. riba dje, bai bon riba dje, repesi swing den bashir la bai. E ta bon bateador di recta. Si bo no tira e bon skina afó, e ta kel bo. Sí. E curva hopi be ta gañ'é, bo tira recta riba dje, sali top'é, Bo tin ku kita p'e bali. Sí, e fam ta Martina tambe ki peligroso. Tirason grandi pa center field atras, atras, atras! Fayó! No, sí. Sí, no. Hopi leu. Ron e bataso! Gianiro! Gianiro Martina ku ron descomunal den center field pa Kòrsou pariba. Kos ku bo ta e hopi ta boga. E picha bin salu debe ser bon palu. Gewoon. E pitcher di Boneiru, Kishon Albertus. Loke nos a papia, bo tira e rekta, bo no tira riba skina afó. E ta batidó di rekta, ta kurva ta loke ta gañ'é. Tremendo bataso di Gianiro Martina. Anto no rosega basta leu. Wow! Bataso Bula di un best leu. Martina, di un Di un Martina. Martina. I bo a bisa center field aki di Boneiru, Quenston Budak Tawak, Exodus CV. Swing Odin di Pieters. Odin Pieters. Honron i pariba, ariba, un score di un pa nada. Odin Pieters e center field, mira aki nan bachador links, ami ta cambia estrategia. Toca. Ai, core riba dje bai lag'é. Asi e loco, boso den su panic el a tuma un ron. Bo ta bira pone un toke awor y nan ta core bianshá nan por tira malu. Ta bo bateador number diestres e ta. Practicamente su curva mas chikí delegá tambe den ekipo. Corecto. Bon defensa si. Ya, mes mes. A pesar cu awor e un bala ya e luz ta name nobo, mester stel na ainda. Si. E pitcher e ta bira pa toke, ta kita bek. Ta kita bek, si. Wak, i bo tin kòrda no, ora ku bo bira pa toke no, e infielder ta para instabil pasobra e sa ki hasi ke bia den of bai patras. Ma si bo ku e bala sin bala chikí e ta fildeaba un kaminda stabil. Korekto, Jim. Komentario di Heino. Aden bola bringando su turno. Interesante pa nos sa cuanto lanzamento tin tres bola un strike. Nos ta den bom di di tres inning. Corsou pa riba tin uno. Nan ta riba uno pa nada. Tremendo partido. Corsou pa riba. Cu ta e sensacion e campeon di Corsou buscando e caminda pa Williamsport. Kishon Albertus 55 lanzamento. Di cual 30 ta strike. Lanzamento basta cerca pero bola. Sí, awor e ta hinca su mes den un cos cu por bira serio. Mirando cu te parti djariba ta bin p'e ekipo di Corsou. Rugelli Josefa cu ta e shortstop. E ta di uno uno e tin un ponche. Ta un meneer cu a mishi ke bala bon. Sigur sigur den e weganan. Di Elimination Games, Local Elimination Games, el a bati averahe kuater shen. Tremendo shortstop. Sí, tremendísimo. E corre pa segunda, tiro pa segunda, mal e tiro. Bon cortá pa segunda base. Agresivo ekipo di Pariba. Mesora nan ta pone nan core. Y e coach de Caster, papá ta sali. E ta mi ke sa di mashina ke el a sali trempan. Sí, sí, el a sali manera un tiki. Mas sintié. Sí, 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 sí. Ta bai mucho leso. E catcher bai lié, pero el a yega mashora. Sí, mi tambe mane sintié. Sí, el a sali mucho duro. Osea, e catcher ta lié. E tiro desviá. Hopi lié el a yega. Sí, hopi lié, hopi lié. Koredor na segunda base awor tin un out. Jujelly Joseph a shortstop tumando turno. Por tin hugada ketu bai. Pa bo gana e posishon di shortstop ora bo ta kompetí ku seis shortstop den un selekshon bo ta un kos serio ku bo wante. E ta bira pa toke ta fun pa primera e primera ta drenta lubida safe na primera safe na primera Yue na segunda awor ta bai segunda nan ta manda un pa loko tur na keda na kore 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 na kore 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 ta bien duro den tiro bo home nan ta teke. Sí, un kore malísimo. Sí, core no ta bon. E primera, e segunda tin e bala, si bo tin e primera base, el a fake e bon, hasi mester bai segunda kue. Sí. Pero letterlijk, pero bo ta mira ku Boneiru ta hungando mi ke bini. Basicamente nan ta bon. Sí, no, anto bo abri si den manera kos ku abri, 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 manera tin mi softball letterlijk. E muchanan ta minor league ta aki abri, ta abri gewoon, pasobra bo no por tira tòg, abri bai gewoon. Sí, papa ta reclama algu trobe, sa ta kiko? En todo caso, no se wak ta kiko ta reclama. Bon toke ta bira hit naturalmente pa Josefa. Riba e hugada cu no ta tin ta cubri, el a mira e lat. Ora el ranca bay, esun na tercera ranca bin mucho lihe manera pa bisa. Si a ranca bin mucho lihe, pero aki papa ta reclama cu berdad e coredor cu ta bay primero ey, el a bula un tiki bay leu den tereno. Riba e toke. Si, e No, ta e tin. Desde cuando bo mes tanto cu bo bay pafo, mes tanto bo por bay paden. Si, pero e e tin cu e tin cu kita si, e bo keda core bin dal den tek. No, e no e no a core den e, el a core den e pi, core riba e e gras. Si, el a core, el a core bon. Si, el a core bon. Pa pata el a bay mucho leu, pero pa mi e tin cu kita, e tin cu kita pa e primera base. Claro. Denson Santiago ta bini. Un dje mihó bachadónan tambe dje ekipo di Pariba. E tin e úniko ron konektá pa loke ta e weganan pariba pabou ku Willemstad. Korekto. Un ron deskomunal den e promé wega kontra di Pabou den su promé turno. Denzel Santiago ku ta di e organisashon di Montaña Bou el a kaba ku averahe di 500. Bon, bon averahe. Abou bola. Sí, e segundo base ta kore bin. Kubri e bala malo ku ta. No pasa nunka. I lansamentunan ta keda subi e di e pitcher. E style ku nan ta usa e pitcher aki ta pa bai pa gana. Sí. E kende ward'é pa otro dia. No, no. Si bo yega final e por picha wak despues djawe si e sigui tira esaki. E pitcher swing den bashí, Denson completamente la fay'é, bala gañ'é. Ta un dje hungadónan ku ta hasi bon kontakto, wante no papia mes. Su footwork ta un tersera base inkriblemente bon. Sí, bon, bon. Hopi bon tambe. Tersera bate estelar, e ta picha tambe. Bon pitcher. Denzel ta bon pitcher tambe. E ta picha. El haci contacto si, di pitcher pa primera den su primer turno. Swing! Sende! Ponche ta cay guinan contra di Denzel pa out number tres. Pero horon descomunal di Gianiro Martina ta manda Corsou pa riba riba cu score di un pa nada. Laga mi konta bo kiko ta e bon kos di resikla. Si nos tur resikla, Kòrsou lo sali benefisiá. Kòrda surti bo sushi, tene kuenta mi sa bo por. Ban nos tur ban resikla, pa nos duna Kòrsou amor. Ban resikla, resikla. Bo bòter di plèstik ban resikl'é. Ban resikla, resikla. Ban yuda Kòrsou. Esaki ta un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou i Ofisina di Turismo di Kòrsou. More energy for your sport. More performance, better result. Feel the magic of your triumph. Hydration drink. For all sport. Maximum energy. Beverage Print, official distributor. Bebe un koffie kayente na Colombia. Mmm, mi bakery shop e kets nobo, por fin! Ice cream con cama! Hey, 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 no keda drumi, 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 drumi. Hacié cu fe pa bo logr'é. Ban pa bai. Mei miyon florin den bo man. Clara clara ta. Sali bo bai busk'é y cumpli cu bo soñonan. Sorteo ta tuma lugar sinku di augustus binti 24. Abo ta den, mi ta den. Ami ta den. Ata bo sa. Hier nos ta bai kabes di di kuater inen ketu bai Al Dahir riba montíkulo pa ekipo di Pariba. No masha lansamentu. Sí, Boneiru ta manda Brayden Oleana, John Soliana i Ruth Atley Mercera komo nan tres promé batedornan, batedornan number 11, 12 i 13. Nos ta bai kabes di di kuater na momento ku nan ta bai nan promé turno, ekipo di Kòrsou. Si ya tur a ya turno kaba hasta tres dje promé, tres e na ya dos turno. Brayden Oliana ta bati so continuous batting. Swing den bashí. Bon swing si. Si. Bon pa nos bisa ku nos a papia mas be di dje, nos a keda ripití e continuous batting ta un regla ku nan a introdusí aña pasá ku tur hungador riba bo lista mester bati. Anto no cuestion di bin como pinch hitter, pero tur tin un bati continuous batting, tin un bati tras di otro, te ora cu tur caba line up ta ball to back pa bo cuminsa number uno Sí, back. esey ta e meta di Little League pa train e bati, anke tin ora nan ta busca otro manera pa burla bay seleccion cu 12 hende cu conen. Sí. Swing den bashi, sende! Ponche ta cay aki nanan pa Oliana. Pa out number unu aki den di kabes di di kuater. Esaki ta ponche number dos di Ansano. Na bate John Soldiana. Tres, e di tres ponche di di Ansano. Si, e defensa yu di bon. El a saka unu, dos, tres, kuater out sigui. Swing den bashí. Un tiki pèrdí. E ta keda swing un bia mas den bashí, un bia mas. E ta bolbe swing un tiki mas di banda. Swing den bashí, pèrdí. E ta rèim nan men. Ansano ketu bai riba montíkulo e pitcher slengu. Swing e ta aki si e ta foul pa banda di primera i e ta dal den e muraya. Bin bèk. Zaif Franken, yu di nos gran amigo Don Franco. Sí, Anuar. Anuar Franken. Pa riba, defendiendo naturalmente aki den cabeza di cuatro, un partido perta, perta, un pa nada. Sí, correcto. Bon wega. Un pa nada. Swing den bashí. Sende! Ponche ta kai aki nanan pa Soliana pa out number dos tres Ponche sigui. Sí, e parti abou manera por a antisipá nan no ta okupá yun posishon den tereno i e bateo tambe ta un tiki wantá. Ruedley Mercera ta bin bati. Tin dos auto via di ponche. Sinti su mes konfiá awor aki. E manera un speed tambe tirando strike. Sí, tirando bon. Por la goma. Siguiente inning te mes ta abri e inning. Sí, Aldair Ansano tres inning dos tercio, un hit, un base por bola, cuater ponche. Bon picheo anto 44 lanzamento so. Apenas un base por bola. Sí, bon, bon, bon picheo. Sí. Bo por mira cuanto lanzamento tin? Sí, 45 awor. Tremendo. Bon di foko, swing den bashí. Masha hopi swing mes parti patras i sin por mishi ku e bala. Ta loke nos a papia di un selekshon. Ora awor ku tin continuous batting, parti patras nei. Esei ta hopi afó. Sí, hopi afó. Esei ta hopi afó. Dai fa kore bin paden, segundo base modelo, kore bin paden. Sí. Dos bola, dos strike, dos out. E pitcher abridor di Bonaire ki probablemente ta bula seis lansamento. Si e ta trese kuné ke tin ku keda kuater di afó. Djamas afó sin picha anto. Djamas, djarason, djaweps, djabièrnè i manera pa bisa Gino. Na te final e wou picha. Si e yega final. Si, si yega final ta un luho. Si. Kon ku tata yega final? No, no, no. Sigur no den e pool aki. Sí. E ta un pool un tiki ferfelu. Den den futbol nan sa la la pool de los muertos, Sí, de la muerte. De la muerte. Sí. Ta un kos asina e pool ta. Ora bo tin Kòrsou, bo tin Repúblika Dominikana, bo kai huntu ku nan dos. Sí. I US Virgin Island wanneer nos a mira ei, tur respet pa nan, papia ingles nechi, bon mucha homber pero wanneer Gio ta bisa es ken na ya. Paso pa segunda, Nechi segunda ku modelo. Tiro pa primera. Cuater tres, cuarenta y tres Bon, i gaina segunda kita pa bon. primera. Out number tres ta kai. Nada pa Boneiru den di cuater. Nos ta bai tres inning i mei. Kòrsou ta riba un pa nada. Do you really want to risk time and money building your own data center? Why not outsource it to BlueNap Americas, the experts in infrastructure as a service? Let us help you reduce the cost of unnecessary hardware with a pay as you go pricing model that lets you pay only for the IT infrastructure you need. As a Tier 4 certified data center, BlueNap Americas provides you with 100% uptime guarantee and the highest levels of security and compliance. Visit bluenapamericas.com. Bebe un koffie kayente na Colombia. Mmm, mi bakery shop. E kets nobo, por fin. Ice cream con cama. Hey, hey, hey! Hey, no keda drumi, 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 drumi. Hasié ku fe pa bo logr'é. Ban pa bai! Mei mion florin den bo man. Klara klara ta! Sali bo bai busk'é i kumpli ku bo soñonan. Sorteo ta tuma lugá sinku di ougùstùs binti 24. Abo ta den, mi ta den. Ami ta den. Ata bo sa. More energy for your sport. More performance, better result. Feel the magic of your triumph. Hydration Drink. For all sport. Maximum energy. Beverage Print, official distributor. I nos tei, nos tei akinan den bom di di kuater inning. E bateador ta e pitcher slengo di Kòrsou pariba Aldahir Ansano ku ta batiendo di unu unu. E tin un dje dos sitnan, no un dje tres, un dje dos sitnan konektá di ekipo di Kòrsou pariba. Sí, el a konektá un bon bataso pa left kontra den su promé turno. El a keda na base despues ku Damon Davelaar a poncha. Bai kontrali trobe, kai sigur ta bai segunda. Sí, bon Trobe feito, bai un segunda. pasada bai Tiro pa segunda ei. segunda, bon tiro. Tin ki desviá, pero bon Ai, ai, brasa ai, to. hombre. Ansano konektando e Sí, bala sí, ku sí. outoridat i konsistensia. Sí, el a dal e bala bon. Kontrali trobe. Djis hasi kontakto so. Otro doblete. Ke ta tin. Dos doblete. No, un doblete. Sí, un doblete. Na den e weganan eliminashon e ta tin dos doblete. I ta bin tuma turno e kuarto bate Damian Davelaar. Interesante pa san sa si sa ku nan ta bai opta pa toke ku nela. Mane korte bate i si e ta bira pa toke. Davelaar ta batiendo di un i nada e tin un pochi e ta bira pa toke. E ta foul e bala. Na bala di la catcher pa tercera. Safe na tercera Aldair. Safe na tercera Aldair. Bon speed. Balon bai masha leu. Sí, bon cruza. Sali bon. Corredor a sali bon riba e lugar ei. Awor tambe nos a tuma un shot riba e banda, e combo. Sí. Di pariba. Sí. Cua nos nos. E ta bole bira pa toke, e ta pone den mancha pitcher muchu duro, e ta dal abou an liña. Di liña bala sali? Bo sa? Mi ta kere ku si. Nan suake. Si. Si, e bala sali di aire, si, korekto. I e pitcher tambe bon pará su posishon, bira mesora, un fayo na tersera, saka ta play. Out number un ta kai, mientras tantu Aldair Ansano ta na tersera base. Ta bin tuma turno Raylan Josepa ku ta e Segunda base. Interesante pa sa kinan ta bai hunga. Boneiru kuater den si. Bini pa saca trata na saca out. E ta drag. Strike kanta pa umpire. Si, bon decision. E batedornan di pariba no por bin kla. Ku excepcion di Ansano y Martina ku lo conecta un ron. No ta nan a por a bin kla. No tin un bala fuerte bati poniendo e defensa na prueba. Si un foul. To Raylan ta Osepa ta handle su bate hopi bon. Esey ta duna bo bo tin varios opcion pero awor aki e tin dos strike. Dos strike cero bola no. Antes nan ta bisa bo bo ta den chocompé. Sí. Lomba country muraya. Nan lo ba claim na mi amo Jakstra directamente fe Boneiru. Curva grandi! Sende! Strike cantar y tres! Ponche ta cay akinan pa out number dos. Sí, na pero na core bay, mi sa nan ta bay. E core do. Na kere ta tres out. Awal si. Oye ta peligrosísimo. E catcher si a keda. Catcher dal un stap mane en confia masha. Si no core ta core 21. Y Kishon Albertus dominando. Bon pitcher. Fey su Calentamiento nos a mira cu ta un cos serio ta bay tin. Si un bataso ferfelo cu ta sigui riba right field. E Sherfield ta corta ta fumble facilmente. Ansano ta nota carera number dos pa Corsou pariba. Ta riba cu score di 2 pa nada. Arshen Silva. Haciendo bon contacto. Contacto so asin ki bo tin cu bati. Paso e bala un segunda base bon ta cue. Sí. Bo tin cu haci contacto, buta e pone defensa contrali bao e presion. Sí, manera bo a bisa, no ta un bala limpi, duro bati di ita ta. Un segunda base un tiki mas liyo, footwork un tiki mas miyo, lo por a cue e bala ey. Correcto. Swing grandi den bashi. Tumando turno nos tin Zaif. Frank. Sí, mi tin un abongo mi ta menciona e nomber, so e mama ta rabia tin ora bo menciona e malo. Sí. Zaif. Zaif. E ta batiendo, no tin turno oficial, un turno un base for bola. Corredor na primera nos tin Archen. Archen mi tin me Gerrit Cole. Sí, nos tin un par di nomber basta normal. Ta tin un nomber si larguísimo. Amo a partir den dos ku ta Joshua Redison. E ta di Boneiru. Boneiru, Flonia. Bo tin Ru Arli tambe, mester. Ru Arli, si. Prome ku Kishon, bo bisa e tremanan e strepi meimei tin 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 slepi bou tambe dash esun e strepi bou underscore tambe. No yega no no yega. Si si no son ainda Luis. Si moet nog komen pero e ta na camina. Ma mira dash ma mira apostrof. Aki pa di teo ya ta pone nomber di e muchanan cu vraagteken. Salu mi bon brother oh. Swing grandi den bashis den bashis. Aki pa di teo ta e nomber Sende! Ta e nomber vraagteken Jeff vraagteken free. Nada pa ekipo di Kòrsou pariba den di kuater. Nos ta hungando kuater ida kompleto. Te no, no tin un kareda. Nos tin un kareda ku nos a nota den sapatu di Ansano. Ta nifiká ku despues di kuater ida inkompleto Kòrsou pariba tin dos, e ekipo di Boneiru tin sero. Laga mi konta bo kiko ta e bon kos di resiklá. Si nos tur resiklá, Kòrsou lo sali benefisiá. Kòrda surti bo sushi, tene kuenta mi sa bo por. Ban nos tur ban resiklá, pa nos duna Kòrsou amor. Ban resiklá, resiklá. Bo bòter di plèstik ban resikl'é. Ban resiklá, resiklá. Ban yuda Kòrsou. Esaki ta un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou i Ofisina di Turismo di Kòrsou. Do you really want to risk time and money building your own data center? Why not outsource it to BlueNap Americas, the experts in infrastructure as a service? Let us help you reduce the cost of unnecessary hardware with a pay as you go pricing model that lets you pay only for the IT infrastructure you need. As a Tier 4 certified data center, BlueNap Americas provides you with 100% uptime guarantee and the highest levels of security and compliance. Visit bluenapamericas.com. Bebe un koffie kayente na Colombia. Mmm, mi bakery shop e gets nobo, por fin! Ice cream con cama! Hey, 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 no keda drumi, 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 drumi. Hacié cu fe pa bo logr'é. Ban pa bai. Mei miyon florin den bo man. Clara clara ta. Sali bo bai busk'é y cumpli cu bo soñonan. Sorteo ta tuma lugar sinku di augustus binti binti kuater. Abo ta den, mi ta den. Ami ta den. Ata bo sa. Joshua Rayleson Fluonia, Davel Encarnacion y Ramses Werleman. E prome tres batedornan pa ekipo di Boneiru akinan den kabes di di sinku inning ta Joshua Fluonia, Dave Encarnacion y Ramses Werleman. Na bate nos tin Fluonia. Y nos ta bay cabeza di cinco inning, dos inning mas. Boneiru tin dos oportunidad mas, Jeffrey. Bon, bon wega, contraste na e dos primer weganan. Dos primer weganan termina diesshete pa nada cu diesdos pun. Un blackout, un knockout. Bon, bo nos kòrda nan foi mañan ku Dios ke nos tin e shirtnan na benta. Shirtnan ku Kòrsou nèchi diseño ku su metanan unu e unifikashon i nos tur den mas mesun direkshon na mesun koló shirtnan bistí unda ku bo ke bai wak e wega. Si ta na pòs seis bo ta wak e òf bo ke bai sinta na kalke bar, restorant wak e wega den grupo meskos bo ta dal bo shirt oranje òf Hulanda bo ta dal e shirt blou aki i dos e kos hopi prinsipal. Bo ta cooperando. Nos ta buska modo di krea fondo pa e mayornan ku ta bai Williamsport ku e tim ku gana ku ta representá Kòrsou naturalmente. Nos ta konfiá ku un di nos timnan ta bai. Ban koperá, ban kumpra shirt, 55 florin un nèchi shirt ku Kòrsou den dje, den su pechu. Koperá pa asina por yuda krea fondo pa mayornan ku ta bai ku nan muchanan. Strike kantá e di tres ponche. Ponche pa e batedor Flonia. Nos ta ban pa e parti ariba di e line-up awor ku ta Encarnacion. Daivel, D-A-I-V-E-L, Daivel Encarnacion. I Ansano tin den ultimo el a ritra un, dos, tres, kuater, sinku, seis, shete, ocho. No Werleman ta bieu aki? Sí, No. segun, sí, nos wak e numero. Segun Game Changer. No, no, no. Nos wak. Raza di den shot. Shot di cuida Nancy den gran forma. Su tiro pa primera. Safe na primera. Bon asistencia dje catcher. Si, si. Ta den profundidad di left field aya. Corredor ta core bon. Mira pa nos wak e number. So nos no tin ki confundi. Si. Tiki esaki. Nos wak esun cu ta bin awor. Cheta number ocho. Number ocho ta. Buldak, si, ta Kevin mi a bati. Si, nos tin ku bati ora. Wellerman mi a bati. Ora nos tin ku sluip e game changer pa nos wata unda son. Ami tambe tin mesun. Wellerman den filit. No, ami ta tene, si, Fluonia of Fluonia bati inin pasá. Nos ta busk'é. Paso inin pasá ta tin ponche, ponche, rolling pa segunda. Si. Ya, ta Marcela bati ultimo ya, ke men di Floria mester a kuminsá yini. Si, nan a bula un batidó. Si, nan a bula un batidó. Pa abou, awor aki bo mester anda beba nan telefòn. Si, nan ta drumi. Nan ta sigui extra. Si, ta masha bien mes. Ma anda yama, yama nan, ma mira, ta na telefòn ta. Nos ta mirando. Tiro pa segunda. Bal ta baila ke segunda base. E tin problema ke tercera. Ta bai den jugada. Tiro pa tercera. Safe na tercera. Ayayay. No, el a, el a, el a, el a mek pa tira. El a mek pa tira. Pero interesante pa nos keda riba esei aki den di sinku inning. Si, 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 si. Ku ta Encarnacion ta a embasá riba Encarnacion nos a pone ora e ponche. Bou number uno. I. Flonia, Flonia no a bin bati. Buldak ta tumando turno awor ku ta terser bate. Bo ta pèrta aki kon bai bin koredor na tersera. Bo por sigui riba Game Changer ku Flonia bati riba si? Si, no si, bati. Sigui. Si ta riba line up si. Di out number tres, el a ground out, Mercera ground out to the second baseman. Si, Ta e ultimo kuater batidor tres. den di kuater inning, si. Un scaramucha aki pa loke trata e parti administrativo. Of ta tin un cosa e jugador a bira malo anto e a sali febrero. Le eleccion sinta riba banki o senta filia. Si. En core en bati ainda nada. Correcto. Striker ta. Boneiru tin corredor na tercera base awo. Buldak a sigui bon contacto. Despues cu e bateador numero dieskuater nos no tin registra cu el a bati. Pero semper bay esey mi no ta mira den den pariba. Semper ta haña un di e coachnan cu plank den su man. Si, pero una bes bo a bulea así cu e otro bati caba bon por haci nada mas. E bata baila cu e short a keda su dilanti. Careta no ta pa Boneiru. Si, riba un short bons e ta lanta. Si, bala e bala mos bon, bala mos malu. Nos ta pendiente pa, nos ta pendiente pa e scoring oficial. Eror si, pero e bala mos malu. Si, e bala ba short lanta un tiki mas alto cu normal pone cu Boneiru ta score nan prome careda. E partido ta bira 2-1. Cuanto lanzamento e pitcher di Boneiru E tin? Boneiru ta esnan cu ta haci bon contacto. Ah, si, hit. Y lenta drenta bin papia cu e infield. Error di shortstop Josefa. Ramses Werleman a nota. Ta tin un par jugada cu ami no a gusta masha di pariba, si, uno. Si, corredor tercero, oye, cai sigur que meen, ta bati, bati. Si, no, Toca. e, si, no, e, e, e batazo ka bai pa center. E center field a faya den tira mesora. Si, correcto. Tira un bala pa tercera ka dal, no, e shortstop a bai cubri prome. E bala e no tene, el a bola ta alto si, el a dal den su wante bai. E centerfield tambe ta mek pa tira sin sa ke bala. E bala di biba tercera, tercera tambe ta laga e bala dal den su wante kai. Korekto. E awor ki rolling pa short, bala ta bon short riba dje, e partido ta bira dos pun. Si, na bate tin awor Gabriel Garcia, primera base. E ta batiendo di uno y nada. Bal matazo den foul den right. Si. Si, desnan ku a saka e bate bon den prome turno, a bolbe saka e bate bon ta Wellerman y Buldak. Korektamente. Segundo y tercer bate. Swing den bashé riba e skina afó. Si, pèrdí kompletamente. Si, si. Si kòrda bo fe mañan ku Dios ke buska bo shirt, koperá ku Little League, koperá ku e mayornan naturalmente pa un bon kousa ta 55 florin un nèchi dry fit t-shirt ku Kòrsou den pechu. Si. I bo por bistié. E kòrda bai segunda, tira pa segunda i para ward'é. Morto kachó òf morto hungadó. Si, si, morto hungadó. Si, pasobra esa tempu Antes bo bis'é. Orlando Cuazo bisa kachó sinkuenta aña no bis'é nada. Awor Jeffrey Martinez bisa kachó no bisa no, amo amo tin famia, amo amo kachó, ha? Wak, e tempu e ta di Facebook. Si. Si. Awendia tur hende influencer riba Facebook. Te mester Orlando te mes te mes influencer na radio. Eso eso te ta tin, tur hende scucha nan. E meta bai den pueblo na palabra bisa ke ta bo. Korekto. Pueblo na palabra ta hopi screenment ta tin na e fe tempe. Bataso backhand. E chombo. Den segunda base. Dames. Wow. Ay ay ay. Nan ta bisa ke esei primera base a kita pero e no ta kita no ta kita bai esna lie. Si si e ta very fast. Si e tin wak umpire nan si. So tin ku no ta asina fast ku e umpire nan mire. En todo kaso un kareda pa ekipo di Boneiru akinan den kabes di sinku inning, kuater inning i mei, Kòrsou pariba dos, Boneiru uno. Laga mi konta bo kiko ta e bon kos di resikla. Si nos tur resikla, Kòrsou lo sali benefisiá. Kòrda surti bo sushi, tene kuenta mi sa bo por. Ban nos tur ban resikla, pa nos duna Kòrsou amor. Resikla, resikla, bo bòter di plèstik ban resikl'é. Resikla, resikla, ban yuda Kòrsou. Esaki ta un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou i Ofisina di Turismo di Kòrsou. More energy for your sport. More performance, better result. Feel the magic of your triumph. Hydration drink. For all sport. Maximum energy. Beverage Print, official distributor. Bebe un koffie kayente na Colombia. Mmm, mi bakery shop e gets nobo, por fin! Ice cream con cama! Hey, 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 no keda drumi, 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 drumi. Hasié ku fe pa bo logr'é. Ban pa bai. Mei mion florin den bo man. Klara klara ta. Sali bo bai busk'é i kumpli ku bo soñonan. Sorteo ta tuma lugá sinku di ougùstùs binti 24. Abo ta den, mi ta den. Ami ta den. Ata bo sa. Nos ta back aki nan na veld di post 6 ku Caribbean Games naturalmente. Kòrsou pariba kontra di Boneiru. Ke partido nos ta bai bòm di di sinku. Kòrsou ta riba ku skor di dos bun. Mishendrick ta bin tuma turno. Mishendrick ta batiendo di un i nada. El a bati pa fielder choice den su promé turno. Sí, Mishendrick, Luteria, Chiandro, Libinia, Tishon Mills ta e promé tres batedornan. Mishendrick Paulino ta oktavo bate, oktavo, noveno i di dies bate. Sí. I awe ekipo di pariba e bataso pa center Odin no por sa demasha liber for di dje naturalmente. E rolling pa short loke ta na punto hopi fuerte. Awe bataso den center no hay careda nota naturalmente na konte doblete pero e rolling pa short ku koredor sa di menos ku menos ku dos out mi ta kere careda lo nota tok si. E careda na Son ta tin dos out. E rolling pa short ku. No pero e koredor no a bai riba e rolling. Fei tercera? Anto la fumble lo bai. Correcto. Anto por bisa e shot a deep. Anto e shot practicamente pariba a concede carrera. Pero e corredor no a bai. En todo caso base por bola awor pa Leuteria. Sí. Keshan Keshawn Albertus ke do Barrio Montículo e ta tira base for bola. Nos tuma nota kinan. Number 1, 2, 3, su di 4 base for bola. Bata baile ke catcher te segundo e corredor. Si awor ki ta toque, si awor ta toque tin ku bin automatic. Si, correcto. Ora ki si ta toque y Keshawn Albertus tin 79 lansamento, falta 6 mas ku ta pone ke tin ku ba. Si. Hoy bo tin ku e tercera base pone sinta mucho mas den. E ta mucho leu. E tin un bia den. Si. E mira pa toke si no? No. Men di toke bay malo hoy, ban bati numa. Shandro Libinia, te catcher, e tin no tin tur oficial. Base por bola den su primer turo, koredor segundo base no tin out, wega perta. Te kere nan ta lag'e tuma un strike anto p'e bira paso segun ami Little League sinku inning, dos pun, bate djabou. Bala te lè catcher. Tira pa tercera, bon tira catch ta tira si, pero safe na tercera, awor aki na tercera ta bati numa. Si, awor aki ta. Sa purba toka awor i mai bon. Bate kibra. Si, bate kibra. Ta tur un grupo ta bu bate kibra. Don Luis te amo di farándula. Nan a bate kibra te nan a kibra. Atan te. Si. Bate kibra bate kibra chapa. Lanzamento, bola den base por bola decretá pa Chief Umpire Hendrik Leander. E desishon awor ki ta tòf paso bo sa ku bo ta laga e sigui kaba tur su balanan pa bo spar bo pichernan pero di mesun problema bo paña tambe ku ya e pa daña e wega eh. I e ta trese su picher estelar bin picha e ta kere ta wak e kere den e binti balanan. El a yama tur hende den aki. So tambe ta un opshon ke tin. Korekto. Wega e un kaminda bo por trese un otro un pitcher bon di bo bin tira 20 bala so. Si, mi ta kere ta bai tin kambio. E primera base a tira Mascotin abou. El a kore bai den dugout. E pitcher ta risibi su aplauso. Tremendo aktuashon. Tremendo mes mes. Esnan parsial ku Boneiru. Esnan ku no ta gusta Boneiru, esnan ku no ta gusta beisbòl tur ta animando. Ku tremendo, tremendo aktuashon dje pitcher. Nos ta bai pa algun anuncio komersial djis nos ta bèk direktamente for di Pasais. Bebe un koffie kayente na Colombia. Mmm, mi bakery shop e kets nobo, por fin! Ice cream con cama! Hey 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 No keda drumi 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 Hacié cu fe pa bo logr'é Ban pa bai Mei miyon florin den bo man Clara clara ta Sali bo bai busk'é y cumpli cu bo soñonan Sorteo ta tuma lugar sinku di augustus binti 24. Abo ta den, mi ta den. Ami ta den. Ata bo sa. More energy for your sport. More performance, better result. Feel the magic of your triumph. I bet you drink. For all sport. Maximum energy. Beverage Press, official distributor. Do you really want to risk time and money building your own data center? Why not outsource it to BlueNap Americas, the experts in infrastructure as a service? Let us help you reduce the cost of unnecessary hardware. With a pay as you go pricing model that lets you pay only for the IT infrastructure you need. As a Tier 4 certified data center, Lunap Americas provides you with 100% uptime guarantee and the highest levels of security and compliance. Visit bluenapamericas.com. Laga mi konta bo kiko ta e bon kos di resikla. Si nos tur resikla, Kòrsou lo sali benefisiá. Kòrda surti bo sushi, tene kuenta mi sa bo por. Ban nos tur ban resikla, pa nos duna Kòrsou amor. Ban resikla, resikla. Bo bòter di plèstik ban resikl'é. Ban resikla, resikla. Ban yuda Kòrsou. Esaki ta un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou i Ofisina di Turismo di Kòrsou. Ok, nos ta bek directamente for di Stadion Pasais. Pitcher nobo pa e ekipo di Bonaire, di Boneiru. Gabriel Garcia ta bin picha. Y e pitcher Kishon Alberts cu tabatin un tremendo actuacion. Mes mes. Cuater inning completo, cinco hit, dos carrera, tur dos ta limpi. Ocho ponche, hopi. Y e base bolunan tambe ta hopi, seis. Sí. Bon actuacion, Boneiru, bendiendo su cuero caro, wega ta solamente dos pa uno pa pariba. Swing grandi. Curva grandi aun. Curva grandisimo. Tumando turno nos tin di Sean Mills cu ta di dies bateador. E ta bateando di un área di un ponche ricibi. Sí. Di Sean Mills a bisa ta di e organisacion di Montaña Ariba. Sean ta otro fanatico di Atlanta Braves. Swing den bashi. Ponche kai. Ponche pa di Sean. Ponche pa ne un style mane onverwacht. Sí. Style mane ata? Sí. Out number 1 ta kai tin corredor na esquina nan keto bai. Ta bin tuma turbo Max Trappenberg. E parti abou ku despues Jesse ta bin meneer tambe ta batiendo e bou na verahe manera sus dos chen seis ku poder. E ora ku Giandro bin bati nos a kant'é. Nos a deskribí nèt nèt. Sí, ki di pasa. Sí. Esei ta ora ku bo pasa tur e elimination games nan di. Nos ta manera. Nos ta manera por ta nos famia Nostradamus. Hòmbernan ku ta mira kon nan 2000 aña promé. Nah, kon ta fásil. Bo hinka tempu den kos. Pero bo no sin kon. Tur wega local elimination games nan nos a wak. Nos ta transmití nan. Nos ta mira kon ta bin. Analisá sifra den nos podcast nan. Sifra, wak wega, defensa, picheo, di tur manera. Esei ta e diferensha. Bo ta haña totalidat e ora ei. Bo ta haña djis e wega mira ku strike ku bola. Bo wak bo wak e wega bek tambe i analisá komo tim di maneho di bo tim, tantu administrativo komo. Ma mir'é ta bia toke aki, bo sa. Kue, kue, ora banda afó bo di kue. Toke e pitcher inteligentemente, e pitcher Garcia. Ma mir'é u gara ta bin sigur. Sí. Alberto sa bai primera. I primera bai pitcher. Sí. Nos tin un par di kore di base tambe no masha bon di parti di pariba. Sí, koremen di base no bon. Trapenberg ta e bachadó, koredor den skina nan tin un out. E pa tira dos pa un. Ami ta toka ropa akinan. Ami tambe, ne? Sa un tipo otro lugar lo ponga paso. Baseball hende grandi mi nan por defende hogar aki facil. I nan un konta di pabou el a sali nan bon den e local elimination dos be nan un konta di pabou. Manda tin ku manda e chikitin Libinia catcher ei mand'é bai segundo kon ku para keda lansamento eh eh strike kanta kurva grandisimo kurva grandisimo. Sí. E teamnan ta hunga dos wega, pero el a kai tres otro, sí. Nos schedule ta lot na un sistema di den computer, asina mes. Swing den machine. Tira pa tercera. Epa. Bate pa leta. Ate cos cu Mr. Ong, eh. Sigur, sigur. A dos ta biene. Nan tin mande. Ta pare, ta pare, ta pare. Si, no. Te koe bo dunga. Brua. Nan sa kiau tampoco nan ta mal lugar. Y berdad, manera nos a anticipa, Libina sali di robo. E catcher no a tira segunda, caminda ta tin chance, na el a bay tercera. Y e corredor a drenta den e bala biniendo bek y pariba ta bay ariba tres pa un. Tres pa uno pa pariba. Si, riba un la poncha e trap un bek, un bala tira ka bay laga tercera. Janiro ta bin tuma turno, mi ta kere nan ta bolié. Bolié intencional, si, a dale mucho leu. Si, si bo por dal, Dje bo tin kora ku nan ta bisa bo, La pelota tiene familia. Si, no. En todo caso esey ta Gianiro Martina cu ta tin ora un descomunal den su primer turno, ta haña base por bola intencional y Odin Peters ta bin bati, tin dos out, aki tambe mi ta manda Martina tambe. Bo ta loco si bo no mand'e, ta primera base bashi, ta bin bateador number diestres. Si, manda bo ta mand'e, core numa. E tin cu bin dar mi oro. E ta swing saca un batazo di foul parti di tercera. No bati di foul, cumpra bo extra tur meinta. Hopi informacion. Front page bunita, deporte, farandula cu Luis Curiel, deporte cu Kalili Clinton. Numero op. Jeff Martin. Slow pitch. Koe no ta koe nunca mina. E lanzamento bola internacional, policial, hudicial. Hola Ruseño. Pa ta usa un dje grandi nan trae cortina Ruseño Samo. E motor. Si. Anto Luis a ta transmission. E batazo pa segundo, segundo cu Enechi. Tira pa primera, out na primera, pero un careda cu lo bisa un ton pa ekipo di pariba. Akinan den bon di di sinku inning. Sinku inning kompleto, Curaçao pariba tres, Boneiru unu. Laga mi konta bo kiko ta e bon kos di resikla. Si nos tur resikla, Kòrsou lo sali benefisiá. Kòrda surti bo sushi sene kuenta mi sa bo por. Ban nos tur ban resikla pa nos duna Kòrsou amor. Ban resikla, resikla. Bo bòter di plèstik ban resikl'é. Ban resikla, resikla. Ban yuda Kòrsou. Esaki ta un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou i Ofisina di Turismo di Kòrsou. Bebe un koffie kayente na Colombia. Mmm, mi bakery shop e kets nobo, por fin! Ice cream con cama! Hey, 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 no keda drumi, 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 drumi. Hacié cu fe pa bo logr'é. Ban pa bai. Mei miyon florin den bo man. Clara, clara ta. Sali bo bai busk'é y cumpli cu bo soñonan. Sorteo ta tuma lugar sinku di augustus binti binti kuater. Abo ta den, mi ta den. Ami ta den. Ata bo sa. More energy for your sport. More performance, better result. Feel the magic of your triumph. Hydration Drink. For all sports. Maximum energy. Beverage Print, official distributor. Ok, nos ta bai kabes di di seis inning. E ultimo oportunidat pa ekipo di Boneiru. Nan ta pèrdí tres pa un. Tremendo trabou di Boneiru kontra di e fuerte ekipo di Pariba, ekipo number uno di Kòrsou. Boneiru tremendo. E numeritonan te ainda ta pabou òf pariba. Tres karera sinku i dos eror. Boneiru un karera dos hit un eror. Kishon Albertus e pitcher ta bin tuma turno pa ekipo di Boneiru. Bon pa bisa tambe tremendo aktuashon di Dal di Aldair Ansano. Tremendisimo. Tremendo en het kuadra. Si, el a bati bon, dos i dos, e tin un kareda notá, picha sublime. Apenas un kareda el a permití. Tabata un eror di shortstop. Si, ta Albertus ku ta bati aki. Tabata el a poncha den su primer turno, e tabata pitcher, awor ki ta na primera. Tremendo actuacion Albertus. E base por bolanan tabata un tiki hopi y eseinan a costa. E lanzamento ta bola. E score ta tres pun, nan ta mester dos pa empatá pa por kontinuá ku e partido naturalmente. Sí, dos koredor ku a basa riba base por bola bin nota despues. Dos dje tres karedanan. Hopi leu. Pa ariba mester kuminsá ta trepa un sou wega ta por konfia. I dado momento ku. I bo tin un opsi no, pasobra ta kuantu lansamento bo bin tira den ekipo bin ku relevo. Aldair. Ta pichando akinan Manzano e tin un total suake aki trankil akinan 68 lansamento sin un inning completo tira en basa un hende al un kanto bin ku otro picha mesora no bai perta. Se ve que ta mirando verveel. Se bin foul atras, ta bin meimei. Bon. Ataca e zona strike. Sí, bo tin cu tira strike, bo tin bon defensa bo tras. No bay pone nan na base, tin mester cu base por bola. No mustra tampoco cu nan tin e poder di badal e batazo leu patras. Un batazo ta tin cu fildeabel p'e center field. Cabañe ke bira un doblete. Correcto. Batador di Boneiru haña sinku ponche. Esnan di Pariba haña bastante ponche mas. Esnan di Pariba en total di dies ponche. Na bate ta bini base por bola pa Albertus. Na bate ta bini Nathaniel Vreugd. Teta tinha doblete, no? Sí, correcto. Sí, Vreugd ta bini doblete, bo nan sali ban, ban riba te. Sexto bate. Sí. Loco, loco ta Loco bin. ta sali cu pitcher tambe. Loco ta, loco Sí. bisa nan tin un, nan tin un, nan ta wak extra dia, di via telefon. Ta keda bin cu Gerrit Cole. Sí. E ta bin cu Gerrit Cole di pa riba, Archie. Sí. Nos ta ban studio eibou pa algun nos comercial djis nos ta bek cu transmision monumental dje partido. Laga mi konta bo kiko ta e bon kos di resikla. Si nos tur resikla, Kòrsou lo sali benefisiá. Kòrda surti bo sushi, tene kuenta mi sa bo por. Ban nos tur ban resikla, pa nos duna Kòrsou amor. Ban resikla, resikla. Bo bòter di plèstik ban resikl'é. Ban resikla, resikla. Ban yuda Kòrsou. Esaki ta un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou i Ofisina di Turismo di Kòrsou. Bebe un koffie cayente na Colombia. Mmm, mi bakery shop e gets nobo, por fin! Ice cream con cama! Hey, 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 no keda drumi, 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 drumi. Hacié cu fe pa bo logr'é. Ban pa bai. Mei miyon florin den bo man. Clara, clara ta. Sali bo bai busk'é y cumpli cu bo soñonan. Sorteo ta tuma lugar sinku di augustus binti 24. Abo ta den, mi ta den. Ami ta den. Ata bo sa. More energy, Fortune Sport. More performance, better result. Feel the magic of your triumph. Hydration Drink. For all sport. Maximum energy. Beverage Print, official distributor. Ok, nos ta e bek pitcher nobo pa ekipo di Pariba. Wega ta tres pa un, atakando ekipo di Boneiru. Aki nan den nan ultimo chance den di seis inning. E lansamento ta pa e pitcher Arshel Silva. Sinku inning, Aldir Ansano tira dos hit, bon actuacion, un carera, e carera tabata shushi tambe. Dos base por bola y sinku ponch. Swing den mashi. Di curva grandi. Closer aki. Y un pitcher cu ta tira cu hopi confiansa nos por a mira tambe pa la blanca ekipo di Pabou. 6 pa 0. Si, bon E pitcher. prome encuentro. Tirando facil la. Presentando e pitcher Silva. E lansamento foul. E ta poncha. Pero ta out. E ta out. Si. Core bay bon, si. Buscamos di fake. Si, corecto. Pero ta con e bala pasa bay e catch. Si, si. Corecto ta. Tambe tin cu strike, semper kere ta foul prome. Si, no. Jamal Sterling tambe tuma turno, ta batiendo di 1 y 0. El a conecta un batazo ferfelo pa tercera cu Denzel Slay bon. Corsou ey un picheo stijf contra nada, si. Si, bon picheo. Skina fo, bon, Arsen Silva. Hermetico ta no? Pero bo sa cu e team aki do no bataya, no? Nan ta si busca no? So, si bo topa dos leve, bira bo topa Republica Dominicana. Tremendo picheo di Silva. Mes mes facilidad tambe. Catch asina, ta paden, e cos bin skina, skina paden. Skina pafo, skina paden, anto, cu confiansa. Si, ta plaza bala, mas ta bon mes. Presentando e pitch, lansamento, bate pa e catcher, contra bay yega tercera. Mes tira. El a bay, e ta mane piscando aki. Si. E bala ta yega mane drop tambe. Si. E ta catchando e bala nan di No. di Silva cu e facilidad cu ta catches nan di E bate do cu el a poncha. Si. E. E swing. El a gana bay te banda mi back. Bala Mi sabi kico a pasa? Dos ball, un strike. El a haci bon contacto den turno anterior. Fez de lansamento nem tá farfelo. Swing den machine, poncha. Acha o lansamento farfelo. Você aqui tá parceiro muito bom, tá pitch muito não conheci, você Patrick Lack. Si. Pedra de Abalzi. Si, e ta modify. Awor tu bay bala cu cara bay. Si. E bateador ta Jamal, no? No. Hernandez. Hernandez. Swing pertinho. Aidon Fernandes, no ta Hernandez? Si. Ta batiendo di 1 y 0. No digo fly pa short. Ta Contacto leve. ultimo bateador pa ekipo di lansamento. Corecto. Bon, bon, bon. Bon picheo, stabil. Bon relevista, mas nem avisa. Un poco mas di Ansano, bin cu otro pitcher. E por ehempel, tira mas cu 20 bala. Facil. Si. Catcher, bala bela gay. Wak, cuanto bin di sali? 3 pa 2. Bonito, 3 pa 2. E candela nan di pariba aki. E bala ta drop. E catcher no por ta cla cu ne. Varios ocasion caba. Bala drop ey gay. Si. O mira con importante carera ta hoy den bom di 5. Tori bon tiro malo. Swing den bashi, strike di 3, ponche. Tres Pariba ponche. ta, pariba ta gana, celebra, cu bin sopra, sorpresa grandi. 3 pa 2 gana, gana ta gana, den posicion ey si. Pero cos cu manera esaki ta un cos serio. Si. 3 pa Sigur, sigur. 2 so contra e ekipo to beat di henter torneo aki, cu ta seleccion di Liga Pariba. Boneiro. A dal 12, nota dos carreras, un error. Pariba, tres carreras, cinco y dos error. Mientras tanto, e ekipo ta saluda e publico. E ekipo ta saludando e publico, manera ya, pero tradicion di Little League. Ta pendiente pa e numerito na final di e partido. Noche, ¿cuándo venga? 3-1, 3-2. Korekto. Sí, naturalmente, nos ta atendé ku públiko tambe. Esei un public relation spesial pa loke ta trata e transmishon aki, pa nos por kumpli kompleto. Tres karera, sinku i dos eror, manera bo a bisa kaba pa ekipo di Pariba. Pitcher ganador ta Aldair Ansano ku a tira sinku inning kompleto i e mihó batedor tabata Aldair Ansano mes di dos dos. Tabatin honron di e batedor Martina, Gianiro Martina ku hasi wega un pa nada. Wega kaba pèrtaki. Gianiro Martina horon pa ekipo di Boneiru. Dos karera, dos hit, un eror. Pitcher pèrdedor tabata e abridor ku lo tira tremendo, Keyshawn Albertus. Lo tira kasi ocho ponche riba e selekshon di Pariba. E mihó batedor pa ekipo di Boneiru ta dos batedor ku lo bati di dos uno ku ta Ramses Werleman ku a bai di dos uno i e otro batedor ku a bai di dos uno ta Nathaniel Vreugd. Di dos uno. Nos ta pendiente pa entrevista ayabou banda di nos caset di transmision. Nos ta bay pa algun anuncio comercial djis nos ta bek cu e entrevista cu Gino lo bay concede ayabou banda di e vehiculo di Extra. Bebe un koffie kayente na Colombia. Mmm, mi bakery shop e gets nobo, por fin! Ice cream con cama! Hey, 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 no keda drumi, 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 drumi. Ata bo sa! Hacié cu fe pa bo logr'é. Ban pa bai. Mei miyon florin den bo man. Clara, clara ta. Sali bo bai busk'é y cumpli cu bo soñonan. Sorteo ta tuma lugar sinku di augustus binti 24. Abo ta den. Mi ta den. Ami ta den. Ata bo sa. More energy for your sport. More performance, better result. Feel the magic of your triumph. Hydration Drink. For all sport. Maximum energy. Beverage Print, official distributor. Do you really want to risk time and money building your own data center? Why not outsource it to BlueNap Americas, the experts in infrastructure as a service? Let us help you reduce the cost of unnecessary hardware with a pay as you go pricing model that lets you pay only for the IT infrastructure you need. As a Tier 4 certified data center, Lunap Americas provides you with 100% uptime guarantee and the highest levels of security and compliance. Visit bluenapamericas.com. Laga mi konta bo kiko ta e bon kos di resiklá. Si nos tur resiklá, Kòrsou lo sali benefisiá. Kòrda surti bo sushi, tene kuenta mi sa bo por. Ban nos tur ban resiklá, pa nos duna Kòrsou amor. Ban resiklá, resiklá. Bo bòter di plèstik ban resikl'é. Ban resiklá, resiklá. Ban yuda Kòrsou awor. Esaki ta un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou i Ofisina di Turismo di Kòrsou. Bon, un felis anochi. Nos ta akinan ku e manager Jeremy Lucas, konosí komo Loco, manager di Pariba, Kòrsou Pariba. Pabien, promé lugá, tremendo viktoria awe, un partido ku bosnan un pensa mi ta kere ku lo ta un wesu duru asina. No, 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 nos un spera esei, pero ya, nos a stòk di sali den porta grandi. Un picheo basta fuerte ku bosan kontra di bosan, bosan sò di lucha tòg sali porta grandi, ora bo a mira e picheo ta dominante asina, ki strategia pasa den bo kabes? Ah no, gewoon wak kon e bala ta, anto batié, anto tuma mas tantu lansamentu tambe. Bo strategia pa saké p'e wega. Bala na kaba ora. Bon pensá, m'a ripará bosan defensa obe tòg no loke nos a kustumbrá di pariba. Un bala batí den center, Oden a pèrdé, Rolling pa short tambe, ma e defensa awe tiki sloppy. Sí, ya, esei ta pasa ku nos a bin ora bo ta hunga shetor, fe dje dos ora i merdia mucha, ami ta bisa fe dje dos ora muchanan a kome, awor aki te ainda muchanan no a kome, kimen nos tin ku wak ta kon nos a bai tin ke e pidi den otro, paso ya, tambe ta nos tin ku zòrg p'e, pero e muchanan ta bin bèk e siguiente wega, si. A bin bon ultimo, bin ku bo as di sera kos, la drenta tira tres ponche. Ta un bon desishon, mi ke mende porque e lastu inning dificil be pasa su 20 lanzamento na i bo puse semper bek. Si, esei tabata nos strategia tambe. Sali ku un pitcher ku nos sa ku lo por duna nos un tiki hopi, awe lo duna nos dimas, anto nos a e ora nos a bin ku nos as pitcher e ora bin sera kos. Cambio weri riba line up, ma ripara a resulta bon. Ansano tercer bate, la bati 2 y 2, bon speed dilanti y dilanti nan ta un cambio toch cu a resulta na bosan favor. Si, exactamente. Esey nos a pens'e pey masha dia, nos a nos a dicidi, e manera cu e ta bati den training, nos a dicidi di alergico. Lucas, pabien, mañan cu Dios ke bo tin Virgin Islands, si mi ta ekiboca, awe San Domingo a gana nan facil, dus mañan bo tin pensa ken ta abri? Mañan nos ke Max ta abri. Max ta abri, bo sa. Bia mas pabien, exito mañan tambe. Danki, bo. Sí. En todo caso un partido, nos por a scucha entrevista, un partido perta, un partido cu practicamente niun hende no verwacht Boneiru duna un bon papel asin despues di basta tempo dominando y wantando e ekipo di Pabou. Nos tin Gino Valerian for di tereno di wega cu un entrevista mas, den e caso aki entrevista cu e manager di e ekipo di Boneiru ku ta Jurel Papa de Caster ku ta ruman di Shorendel yu di Michelin yu tambe di Aitel de Caster. Ta bon abou pa Gino. Ana bo sa kaba ki mi tin puntra. I nos ta hunto akinan ku Papa de Caster, manager di ekipo di Boneiru. Papa, bo sa sali di porta patras, bo sa no logra gana victoria, pero tremendo prestacion. Tur hende ta keda papia di e prestacion di Boneiru awe kon di Kòrsou. Bo a verwagt esaki? Ya, m'a verwagt. M'a verwagt bo nochi. Si, m'a verwagt. M'a bisa nan ku e Boneiru no ta e Boneiru fásil mas. Nos ta train duru pa nos por bin duna un bon nivel di e torneo aki. I bo a prepará tambe pa Kòrsou? Bo a mira ku nos A prepará pa Kòrsou, m'a bisa e manager di Kòrsou ku mi ta pidi pa mi kai den su pool. A bis'é ku mi ta bin kai den su pool, pero e no kere ta fásil, so mi ta bin pa e mi ta bin. Pero nos a kai den e porta chikitu patras, pero un gana un bon beisbòl sigur sigur. Picheo, tremendo picheo. Mamba bin ku relevista trobe, tremendo picheo, ta algun kos chikitu. Un fayo, Janiro dal bo son ron manda riba un banana, pero despues ta tin masha kos pa bisa ku e diferensha ta grandi entre dos ekipo. Ta tin diferensha grandi, un fayo bèrdat, un kurva, e kurva no kiba bon, el a kai, e no kai entero, ma nos a pidié, el a kai a top'é bon i nan a bai ariba riba un banana di hopi. Nos a bin bèk tambe, despues fayo chikitu. Nos a bolbe kai atras, pero nos ta contento sigur sigur ku e Tres pa dos, tremendo actuacion. 3 pa 2, sigur sigur. Santa den puli kuater, significa ku nan tin sigur mas chens. Mañan ta kontra di San Domingo. San Domingo, komo ta mira e partido ei? No, San Domingo tambe nos ta bin bon sigur sigur, un bon picheo tambe, lo mi por abri ku e Gabi mes, Gabi Garcia. Bo abri kuné, òf di relevo di Nato, Nathaniel Nathaniel Vreugd tambe. Ke bo tin bo idea, bo strategia kaba pone den bo kabes pa mañan pa San Domingo? Sigur, sigur. Pasobra e kos ta ta, bo tin gana Kòrsou òf bo tin gana San Domingo pa bo por logra pusha kai den e dosnan ku ta bai semifinal. Si, sigur, sigur. San Domingo mañan nos tin tur ku tin ke San Domingo si no skapa no mañan. Mañan nos logra prome wega uno ora i merdia kuminsá. Éxito, tremendo partido awe, hopi respet pa bosan, bosan a duna un team ku ta hopi fuerte di Kòrsou pariba ku ta e favorito, hopi dolor di kabes, bon maneho, riba e hugada, m'a mira bo na tersera tambe, hopi agresivo, bon sigur, bosan ta meresé di duna un bon aktuashon si mi ta mira bosan a prepara p'e. Thank you, éxito. Danki. Bon. Sí, esei tabata entrevista ku Gino Valerian, nos naradó komentarista a tene ku Jurel Papa de Caster, ku ta manager di ekipo di Boneiru. Bon, mañan tin tres partido, Boneiru kontra Repúblika Dominikana den e promé partido ku ta un or. Kuator nos tei. Aruba kontra Kòrsou Pabou wega kandela kuator i shetor nos trea atrobe na momento ku US Virgin Island lo topa ku Kòrsou i pariba. Bo servidornan Jeffrey Martina i Gino Valerian huntu ku nos teknikonan i esnan ku ta dirigi nos ku ta Luis Curiel i Ruseño Sambo. Pa nos tabata un gran placer di trece bo awe dos partido. Den e prome partido, Kòrsou Pabou a gana ku skor di 12-1 di e ekipo di Sint Maarten i despues Kòrsou Pariba a gana apertá 3-2 di ekipo di Boneiru. Pasa un felis anochi, tur kos bon, bai poko poko, bon di kaminda. Bai bai.